Fanátikonan di deporte, muy en espesial esnan di Baseball Little League, den e kaso aki Baseball Divishon Senior di diesinku i dieseis aña, bon tardi, bon nochi i bon bini den otro transmishon di e Kampeonato di Caribe di Baseball Senior League riba tur e plataformanan Extra Digital. Nos ta ei Jeffrey Martina huntu ku Gino Valerian lo ta ei pa trese bo awenochi e partido entre di Kòrsou, Pabou i Puerto Rico. Ta trata akinan di partido number 12 di e Kampeonato di Caribe di Baseball Senior League. Ricibi un saludo di nos colega y amigo Gino Valerian. Manuel Rosario di Puerto Rico, Abel Lucas y Marcos Camejo. Score announcer lo ta Viveka. Un felis anochi pa mi amigo colega tambe Jeffrey Martinez, tambe na tur esnan cu ta sigui nos via e plataformanan di Extra. Awe cu otro partido interesante pa loke ta e division di Senior League. Ayera nos ta tei ke e partido di Pabao, awe ta un partido di Pabao trobe kontra di Puerto Rico. Sí, e ekipo di Pabao ta invicto, su so ta invicto ku tres ganá i sero perdí. Nos ta pendiente pa himno di e respektivo paisnan. Despues di despues di notanan glorioso di himno di Puerto Rico y despues himno di Kòrsou, manera nos por mira den pantaya di Extra Digital, e ekiponan ta salda otro. Nos ta pendiente pa un gran partido. Tin tur indikashon ku e ekipo di Pabou, Kòrsou, lo bai terminá number uno. Na di dos lugá bo ta haña sea Aruba òf e ekipo di Kòrsou pariba probablemente i na di kuarto lugá e ekipo di Puerto Rico. Esei ta mi pronóstiko. E ekipo di Boneiru a zona un kampanaso awe riba Repúblika Dominikana ganando ku skor di 8-7. Pero mirando kon kosnan ta pinta mañan Aruba, Boneiru mester enfrentá Puerto Rico i no ta parse Ku ekipo di Bonaire lo bai logra, esei ta mi pronóstiko. Nos tin tambe Gino resultadonan di e weganan di awe. Ta pendiente pa chèk e game changer. Sí, nos tine e resultadonan di awe ta Aruba 6, Puerto Rico 4 den ora di meinta. Den mes momento tabatin Bonaire kontra Repúblika Dominikana ku a termina 8-7. Aruba a zona un kampanaso kontra Pariba Gino ganando ku skor di knockout 13-3. Esei ta de wega ku ta di mitar di tres. Sí, Aruba gana dos wega awe. Aruba pone su posishon mesora kómodo. E mesun Aruba ku ayera pa bou. A pèrdè 16-1, blackout, a bini awe den gran forma, ganando Puerto Rico 6-4 i Pariba 13-3. E ko einan ku ta mira interesante di e wega bala, bo no sa kiko ta e pasa. Por ehempel den un tur respet pa esnan ku ta gusta movies bo sa ku e un fròlik ta tira ta tira tur hende basha abou kaba tur nan sanga lastrando asina ki pelikula a kaba. Deporte bo sa ki di pasa. Novela tambe a resulta ku esun ku ta mas pober Si, a bin kaba milionario. Teta ta tin sèn, anto esun ku a kere ke tin sèn teta bashi. E ta skibí kaba no, e ta skibí kaba. Den deporte nada no ta skibí. Si, pero esei ta pone ku mañan ku Dios ke Tin Pabou kontra di Pariba si. Si, mañan Pabou kontra Pariba, e wega ei ta shetor di anochi. Nos ta pendiente pa wak e weganan ku tin preliminar di eseinan. Nos ta na habri un djis aki. Pero bo tin oportunidat ku Pariba por gana Pabou. Ora ei nan tur tin un pèrdí, nan dos. Pariba gana Pabou, nan tur dos tin Un perdí ora ta wak e serie partikular entre nos. Sí, ora entre, entre, entre nan dos. Anto di mester la gana, e ta bai ora komo number un. Sí, sí, ta mi pronóstiko. No ta parse ku Pariba lo bai usa nan mihó kartanan, mirando ku nan a klasifiká kaba. Bo ta bai usa bo mihó kartanan, anto bo ta terminá number dos i tres i sin bo bo pichanan. Sí, i bo tin ku wak tambe na ki number bo ta klasifiká naturalmente tambe. Bo klasifiká si esun ku ta mustra mas sólido, den kaso ku ta liga pabou. Bo lo bo ke sali fácil number kuater pa bo topa liga pabou pa bo bisa e pa bo chèns pa bo yega final ta chikitu. Korekto. A mi gusta e style si un ekipo di Kòrsou topa otro den semifinal pa asina final Ta entre Kòrsou Kòrsou sigur. Si. Si nos ban bèk na 2015 anto ayera e par di fanátiko tabata bisa mi ku no pabou kontra pariba sigur den final. Anto m'a kanta e piesa, bo ta kanta e piesa di Doblere. Anto m'a kanta esaki, Tabata den stadion pa seis. No kuminsá asina, na komand'é kaba kinchi. Ya pasa e aña. Sí, e aña ei Pabou a pèrdè, segun mi konta Aruba òf ta kontra Repúblika Dominikana i Pariba tambe a pèrdè. Pabou a pèrdè kontra Aruba, Pariba a pèrdè kontra Repúblika Dominikana. Dos ekipo di nos den semifinal, tur dos a keda for. Esei a pasa un bia so si. Pero a pasa si. Si, mayoria bia nos ekiponan a topa otro den final i un final di Kòrsou, Kòrsou. Porque men un semifinal Kòrsou, Kòrsou, bo tin garantia ku tin un Kòrsou den final. Korekto. Ok. Sigur mester tin ora den final, un den final. Si, den momentonan aki Kòrsou pabou, tres ganá, sero pèrdí, Aruba Tres ganon perdí, Kòrsou pariba tambe tin tres ganon perdí, anto Boneiru tin un ganá tres perdí, Puerto Rico tin un ganá dos perdí, den un posishon un poko inkómodo, Repúblika Dominikana sero ganá kuater perdí. Anto awe nan ta topa pabou. Korekto. Kos no ta pinta masha bunita. Pero tòg ku tres pèrdí e tin chèns di klasifiká. Hopi chèns, hopi chèns. Ke bo pon yabu ku ta nan dos a kiri topa den semifinal. Korekto. Un ku kuater. Manera bo di Gino, nos ta bai pa komienso di partido, bataso òf un lansamentu hopi serka. Sí. Por poko. Sí, ke Olimar ta a yena kareda ei Sí. p'e lansamentu. Nos a kompilá e averagenan tambe mas o menos. Bola den. Kelly Marta sinku shen, kuater i den ocho turno. Pa loke trata e schedule mañan, Aruba, República Dominicana, nuebe or. Un fly altísimo, relativamente fácil pa e segunda base ku ta kapturá pa out numero uno. Aki Curly Marta konteo dos i nada, ya kon ku binti un konteo di di bateador ta. Un bon bateador mi tambe ta duna e green light pa e bate. So Curly ta ta bati numero un paso ta lead off man e ta. Ta bati numero un pa e mas tantu turno posibel. Mi tambe la duna e green light solamente ta dominio bala pa el a bai riba dje. Korekto. Mane bo bisa Gino y el a bai pa dale bala mucho duro de bala drenta den su curpa. Strike canta Chief Umpire Lopez na primera. Nos ta mira Lucas. Nos ta pendiente pa nomber di otro umpire. Bala leu tras di lomba. Dos lanzamento prácticamente riba e batedornan cu e pitcher ta tira. Completamente desvia tras di lomba dje batedor. Tin ki descontrola. Aki nan umpire mester yama atencion di e banki di Puerto Rico pa nan manda un hende bay yuda e catcher cu e bala. Si, nan, mi kier sa coach nan indica un o dos. Si, ta e batter up. No, en bin tampoco. Awo debe ser. Ta deshando Trump a bin ku e bala pa e catcher. Anto ta catcher mesmo bay ku e. Lanzamento basta cerca bola. Y Kòrsou prácticamente ku mesun line-up dje yera. Sí, meskos. Sí, te pitcher ta diferente naturalmente. Korekto. E pitcher ta Chervin Royer. Nos tin alineashon kompleto di ekipo di Kòrsou pa bou. Bola. Kelly Mata, shortstop, prome bate. Di dos bate, Juri Profar, segunda base. Tercer bate, Deshando Tromp na tercera. Cuarto bate, DH, Shendrion Martinez. Quinto bate ta Clay Winkler den center. Un fly altísimo atrobe. Hopi alto. Sí, segunda ta manera tin dominio di dje no. Fácilmente ta captura dos fly pa segunda, barata. Sí, riba dos. Pa bou. Sí, riba dos lanzamento cu tur dos a kibra bin den su den nan curva, anto ni cu masha speed, un tiki lento, un tiki rela cu un tiki off base ke lanzamento. Bo ta mira e ta bin lento, pero a yega seca ta drenta den bo curva. Sí. Y cada batedor cu la bin bate hay un bala trae loma. Sí, te ainda. Of completamente riba nan. Nan mester bay mas cu pasenshi. Sí. E pitcher ta tirando lento, en tin un bon velocidad. Y pa colmo e ta e bala ta cana bin de de bateador tambe su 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 curva. Esey ta e situacion. Nos ta yakinan directamente for di Theodore Ballpark cu wega entre di Puerto Rico y Kòrsou pa bou. Algo mende pasa den area kaminda e pitcher ta ei. Mira e ta bati su su voetbal segunda bou. Sí. Nos camarógrafo den tereno ta bai coge un close up di loke ta pasando riba montículo. Bon, prácticamente nos ta cabez di di promé Promé nos ta ke partido aki. Kòrsou Pabou kontra di e ekipo di Puerto Rico. E rason ku Pabou ta un otro wega shetor ta hecho ku el a gana e serie. No? Korekto. Kontra pariba bo tene enkele ke ta haña e e e benefisio di un weganan mas tardi posibel. Así, tin un kaminda bo tin ku bo tin ku premia ku algo extra. Paso tur dos a klasifiká òf tur dos por hunga pasobra tuma tuma lugá na Kòrsou. I esei ta extra ku nan ya. Mane bo di ei, bo a apunt'é perfektamente. Un kurva grandi aki. Sí, e Bastante grandi kurva aki. E pitcher ta tira hopi lento tambe. Sí. E pitcher ta Coto. E pitcher Coto presentando e lanzamento den tera bola. Mester para bati cu pasenshi. Sí. Y rebale tambe así mesmo cosa. Un bala no duro, lento, cana bin den su curva. Mes un bala el a coge Curly Marta y Profar con él, pero un tiki mas alto naturalmente. Alejandro Coto formando bateria cu Isander Ribou. Campeonato di Caribe di Baseball Division Senior diesinku dieseis aña. Awe ta di tres fecha. Lanzamento alto. Hace por bola pa Deshando Tromp y ta bini Shendion Martinez, un dje powerhouse nan di ekipo di Pabou. E tin seis hit den djesun turno pa un averahe di 5.45. Tromp, bo ta mira el a bati ku muchu mas pasenshi. Laga e bala kana bini su kurpa bira bola, anto ta loke nèt kontrali ku e dos prome bateadornan hasi. Yega swing riba e bala, nan kunta bon bala. E lansamentu abou, bola. Shendrion Martinez tambe pendiente pa firma kontrakto profeshonal. Presentando e pitcher, e lanzamento, hopi aten, e bala ta bai lika catcher. Pass ball. Su bala ta, su bala ta move hopi. Deshando Trump ta kore bai te segunda. E koredor ta avansa riba wild pitch. Si. Wild pitch toch kohibel Sí, e catcher. sí. Ma e straño ku nan ta bisa wild pitch. Pasobra e bala bo man move liye, e bala no bounce, e ta ta un altura ku bo no por kue. Ni un velosidat. Sí, ta ta un ticket. No hopi den tampoco. Presentando e pitcher Alejandro Cotto. Strike canta pa Chief Umpire Lopez. Wega Kòrsou Puerto Rico Lopez ta haya e asignacion pa e ta chief. E pitcher Cotto di banda. E ta tuma contacto cu su catcher. Lanzamento solido di foul. Tiki dilanti ta ta. Net un tiki dilanti. Ke speed ei tin un tiki cansa tenda. Un beki nan ta ajusta riba dje. Si. Si Andrion cu primera base bashi como cuarto bate mester tene cuenta cu nan ta bay tira rondó di dje ke conteo di dos y dos. E mester paga bon tino riba e curva. E pitcher. Ora bo tin un bon ekipo mane team di Pabou aki tin un profundidat. Profundidat enorme. Inkribel. Kurva grandi mane nos antisipa. E koredor ta pidi mas, e catcher ta amarga pa tira, pero e no ta tira. Tres i dos, konteo kompleto awor pa Shendrion, Shen, Martinez. Yu di nos amigu Myron Martinez, MM. M&M. Si. Sintando e lanzamento fly altísimo. Parti tercera, tercera ta bai, catcher ta bai, catcher ta bai, e bala ta kai. Un bala no dje difícil ei. No, no, no. E bala, e bala ta un bala pa colmo e ta hopi leu for dje fence tambe. Pues a prácticamente na banda di tercera ke ta tin espacio solamente como tin kere tercera da momento a wanta duna catcher espacio, catcher no yega pero un bala halt, hopi alto ku bo por a kore yega. Sí, tin bala bo ta mira ku a bai alto ku moveshon den dje. E bala a bai alto straight. Bin abou stret, pero e catcher y e tercera base a bai un style y bo sa laga mi bai cerca dje bala pa mi a cero. Sí, sí, mes coca hierro su mira wega. Así manera mi, así manera mi yega bala. E lanzamento dje pitcher, e lanzamento swing den Bashir riba un lanzamento alto y afo. Strike e di tres. Ponche. Cero carrera, un base por bola pa e equipo di Kòrsou Pabou akinan den cabes di prome inning. Mitad inning. Kòrsou pa bou sero, Puerto Rico ta bin bati. Pizza Hut a cumpli cuarenta aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa cuarenta florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut, Pizza Hut, for the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aportá na desaroyo di nos gobièrnu ta apoyá e hubentut i e komunidat kaminda nos ta biba i traha. Ku hopi orguyo SOAB ta sostené vários ekipo i aktividatnan di deporte den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes! Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Nos ta bek directamente for di Theodore Ballpark, bayendo di prome inning, prome chance ku Puerto Rico ta haña pa bati. Jadiel Rivera, Isander Ribou y Derek Lianos. Esei ta e prome tres bateadornan di Puerto Rico. E pitcher di Kòrsou ta Jervy Royer. Lanzamentu, bola. E lanzamentu sta kantá riba e skina djaden. Sí, mustra tambe ke tin tin un velosidat. Sí, basta bon speed. Presentando e pitcher. Jervin Roy, e lanzamentu un tiki asina abou djaden. Ke men di pariba a gana Puerto Rico. Laga nos check esei. Awe? No, punto mi ta punto. Sí, sí, ke mi ta un wega so na perde. Puerto Rico tin un wega so perdí? Puerto Rico tin dos wega perdí. Ke Aruba bat gana na Oriente lo ta lo ta pa riba. Laga nos check mesora. Cabe anuncia hoy. Puerto un batazo pa e shortstop den riba speed. E no ta logra domina e bala. Un infield fácil. Si e bala ei ta den kòl, el a jam kompletamente. Esei ta pone tambe kon duro ku Curly Mar ta bia den, e no por a yega e promé ku e lastu bòns ei. Esei a pone ku e bala bòns nèt promé dal es punto i wanta keda bou. Nos wak ripitishon. Un bala hopi inkomodo, un bala straño batí. El a drenta ku hopi speed. E bala kita tambe. Sí, e no e Bala kita bai na su man robes. Bala no a keda bòns manera mester ta. No, e no a chèns si yega. Un tiki, por ta un stap mas, el a kuya un tiki mas fásil den su wante. El a yeta rèk muchu. Prome dje partido. Sí, e catcher Isandor Ribot ta bin tuma turno pa ekipo di Puerto Rico. Isander Ribot. Lanzamento, bola basta afó. Isander Ribot. Presentando e pitcher. E ta kusa pa toka. Bola afó. Sí. Dos bola riba e parti skina afó. Sigui. Si bo bia komo catcher bo ta bay pidi un skina aden of si no tiki mas aden. Of pidi entre meimei ku aden. Pero bia si no bira pa toke ta ta sacrifica, sacrifica su mes. Loke bo tira bo ta un curva ku ta kibra meimei o asienta kue riba kabes di bate ba un fly pero purba dunele numa si bira. Lanzamento strike canta. E coach a tercera pasando basta seña. Si, significa mi ta duda cu e ta bay toke. So si bo ta toke, bo no tuma un strike pa bo toke. E ta mas, tuma un bala mas, tuma un bala mas anto e ta bira pa toke. Si. Tercera base, tercera base deshando Trump basta den. Si. Acordo ta bay. Tiro pa segunda, e ta bay yega safe facil. Si, si. El a core riba e pitcher. El a core riba e pitcher. Base roba. Robo di base. Si, si ta pone cu nan ta pone un corredor den posicion di anota. No tin out. E conteo ta. Repeticion Si, correcto. Si, catcher ta arma un tiki si. Mester los mal dia. Si. Por arma hopi. Bon speed si e corredor. Epa. Lanzamento strike cantá. E toma mucho. Correcto. Corredor na segunda voy, bot bota dilanti dos punto en conteo, bota un recta meimei mei así. 3 y 2. El lanzamento swing den bashi foul. Sí. Foul, foul, foul. El a choque, el a choque que lanzamento Sí. completamente. Sí. El a sali di bon que el a logra mishi con Escapa. Bo ta mira ke tercera base mesora tambe despues ke tin dos strike al atras paso masha poco bo ta yone ta bay toca ora e tin dos strike. Entonces ta cubri mas tereno ora e yunga no tin mas atras. Chino Valerian cu comentario acerta. Un batazo di foul. Foul ke de bou cerca e catcher. Sí. Catcher ta Herschel Mogen formando bateria cu Jervin Royer. Presentando e pitcher, pitcher derecho. E lanzamento linea solido di hit pa left. Interesante E left field ta corte bala, bon tiro. No, me se va Wow. Wow. Bale a bini mi kmeni. Hopi rapido de cut off man nechi. Manera mi sta. Si, i wak kon tur cuando Curly marta pa tercera, e tercera abri bai tume tiro. E Sleffy lo tume duna cut off man e bala, ke men di mane bo ta train asina na e hute. Bon bon. Basic. Basico dje wega. Bon a basico dje wega bo chance di gana ta grandi. Na bate Derek Lianos, segunda base. Ken a konta e prome infilit? Laga nos chèk e mesora si. Pa mi ta infilit. Si. Si, dos hit nan tin. Si. Puerto Rico, sero karera, dos hit. Sero eror. Nos ta gando bon di prome inning. Nos ta un batedor slenga aki ku mane kos. E tin un tiki poder su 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 kurpa. E ta kusa pa toka. E catcher, e koredó a Si, si un slip. Si, ta tin hugada, ta tin hugada ku e mester a fake toke pa e koredor bai wak si nan por traha un kareda segun mi. Si, pero loke ta e catcher ta reklamá ku e no ta mira ku e koredor a bai. Ora tin un batedor slengu ta bati. Si, si, ta ferfelu. Ta difisil pa bo check kon e koredor a bai. Mester grita. Ta bai skina afó kuné. Lanzamento, bola. Bon velocidad, si. Si, bon speed. Dos bola, cero strike. Chief umpire ta Lopez na primera, Angel Lucas na segunda, Manuel Rosario na tercera, Marcos Camejo. Si, Puerto Rico ta amenazando. E pitcher, di ba lanzamento. Tir, e no ta tira segunda. Ta un gara fake ta ta. Si. Den comienzo sin bo tira numa. Si. Bo tira, bo tin puro, bo sin fe den bo tiro. Si, paso bo tin chance ku bo tin dos un a dos sigur ku tin bon brasa. Ke men di ku ku si e bi home mes, bo ta kue back na home. Si. Bo tin mas posibilidad te ori. E team lo ta mirando awor aki, nan lo ta scout e catcher. Ku ta arma hopi pa tira, of e ta keda sin tira. Segun mi tende, saca ñuena tampoco. Lanzamento. Sí, de strike. Strike canta. Tres ball, un strike. Sí, eu tenho tomou hoy. Tres y nada. Um, e pitch ta mostrando ela perde un pleito rato, bota tu mostrar. Wong cita conteo batido, botingo bati. Como tercer bate, e bin mei mei, bo no tin mag que pasa. Presentando e pitcher, Roger, ta bin di frente. E lanzamento mm, cerca pero bola. Base por bola, base y awor pa Puerto Rico. Interesante situacion lo ta bay birando. De manera cu e weganan ta desaroyando. Prácticamente cuater equiponan cu ta clasifica ta conoci, pero na unda nan di clasifica, sea number un, dos, tres of cuater. Sí, sí. Bo tin cuater berdad, pero mos na uno ta bay cua posicion. Ainda. E cuarto bate tumando turno, Alejandro Cotto, e ta pitcher. Un batazo basta profundo. Center field ta bay atras, atras, atras. Bañé completo. E bata bañé. Un carrera ta nota, di dos ta nota, di tres ta keda na tercera. Bala no dje bon y cori. Y Clewin Clark no ta conoci como un hungador bon defensivamente. Bo sa e batazo aki ta, batazo aki tin, e tin, e ta leu, e ta, e ta leu conecta. Wak ripitishon aki ne. Bata ta hopi leu, ta hopi aden. El a bini aden prome. El a bini aden. E kore no ta bon Gino. Si, si, si. No, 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 no. E mester a bai mas den banda, ku mas speed. No ta un kore di un center fielder. Si, mi sa ku e bala por ta keda karga bai lag'é, pero e mester a kore un tiki mas den banda, un tiki mas speed. Si, doblete, dos kareda empuhá pa Coto. Y aki nan e e corredor na primera tambe por a nota si el a legu bai pisa core core bai para bani segunda nen. Esei ta debí ke ta mira e bala cohibel. Anto el a pensa ku ya el a sun pisa core y yega. Bo ta husga. Gas bo ta gas. Ke ta dos chance bo tin. Si el a kue bo por a pisa core naturalmente. E ta ni mal core ni bon core. Mal di gas. Si. Si, na bate awor nos tin Villalobos. Jacob Villalobos, primera base. Correcto. Presentando e pitcher Roger. E lanzamento, swing grandi den bashir. Bon batazo si. Si, si, e ta, e ta bon topa, pero ta conteo pa bati tambe, ke meni e ama verwachte, a verwachte swing. Lanzamento, strike canta di dos. Roger no usando masha curva. Hopi recta te na e momentonan aki. Sí, sí. Awor aki dos sin nada antes laga swing. Presentando e pitch, e lanzamento, swing foul atras. El a pone pa swing, el a kita afó, el a kohe e lanzamento. Pero dos sin nada, koredor na segunda i tersera, dos, bo ta gana dos pa nada, ora bo bai un bon bataso mas, bo tin dos kareda mas. I e pitcher supose bin tira strike. Atrobe, tres i un. Konteo di bateadó ke tin ku pone p'e swing e bala bin den zona no tum'é. E pitcher e no tumando hopi tempu. E lansamento, bataso, segunda base ku den gran forma. Tira segunda! No play. Ey, Wow, dikon, dikon. wow. El a kita. Wow. E call ta straño. Wow, wow, wow. Si, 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 si. Umpire busa ke la, oh, mi sa ta ke ke ben ke. Awo te la canta? Ah, la pidi time. Si. Ata nos tin repeticion. Si. Ban wak e repeticion akinan, bo ta mira ta tira. Epa. Si, nos mester haña un tiki mas Pero e ta tempo. mustra manera ki wen no kita ruman. No, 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 E no. bisa Si. ta safe asina la Safe yega. asina la yega prome. Nos pone un bia mas, nos pone un bia mas, si. Safe asina la yega prome. No pasó, el a bai laga e Si, base. akinan nos ta haña repeticion. No. No, no, pia di Ban riba. serio si, apa. Si, si, si. Pia di riba. Si, si. Si, si no, si, si no. Si. Ami a mira out. Ami tambe mira out. Out grandi si lo tabata. Por laga un. Kibra, bota, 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 bota mitigar damage. No se llama así, no. E daño por así, bota minimalice. Si. Pasó la que en la tercera con dos out. Chamsel Ribou. Swing foul atras. Hopi recta e pitch que ta tirando. Pero Puerto Rico aki semper nan ta bin cu nan cancionnan cu animacion si. Si, si, si. Ta maca e division. Curaçao ta conoci e parti Little League cu nan ta bira hopi loco. E fanaticonan ta bira. Loco. Lanzamento. Bon bala. Esquina afó. Bon Bon, bala. bon call dame. Si. E tin ku ser akinan. E kue out aki un ponche kinan ta grandi pasobra bo tin dos out. I tene e koredor na base. Puerto Rico ta gana dos pa nada manera por mira riba e pizarra extra digital. Swing Bon curva. den bashi. Strike di tres ponche. Si e e prome ponche ke ta tira, esaki ta di dos out, pero e prome ponche ke ta tira den partido aki. I na ora tambe, ora ku bo mester dje realmente. E sucede un cosa pasa ya banda. Si un hende a Caleb, si. Si un hende bira mal riba tereno, nos tin nos camarógrafo cu por yega un tiki mas cerca, of e camara na tercera, na primera. Si. Mesora Rodo Kruis a yega. Spera tur cos ta ok cu ne. E por ta calor, e por ta emocion. Ta baña tratamento. Si. Ryan Pabon ta bin tuma turno entre left fielder di e ekipo di Puerto Rico, e number 30 di lomba. Ku posibilidat Puerto Rico ku pa naña dos karera mas. Ryan Pabon, tin pa malo den kas aki Pabon. E lanzamento, skina afó, bon, Lopez den gran forma. Sí, Lopez, Lopez te yo. Ta kanta skina nan. Sí. E ta riba skina nan, sí. E lanzamento. No. Bon skina Ey, afó. wow. Pinta ta pinta skina afó ahí. Sí, e ta dunando un pida mas. Sí. E ta dunando un pida mas. E a gusta, e gusta skina afó ahí. Presentando e pitcher, Royer. E lanzamento, swing, mane un cutter, Gino. Sí, sí. Sí, e cana bai. Swing strike di tres ponche. Pero, dos carrera riba tres hit pa equipo di Puerto Rico. Aki nan den bom di di dos inning. Despues di un inning, bom di prome inning, sorry. Despues di un inning completo, Puerto Rico dos, Pabao cero. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe beta ke. Nos ta bek directamente for di Theodore Ballpark. Equipo di Pabou ku ta tras akinan den kabes di dos inning. Ku score di 2-0. Ta manda Clay Winklar, Payson de Vier y Nathan Castillo. Na bate Clay Winklar, center fielder. Ta batiendo pa un average altísimo. 7 y den 9 turno, 7, 7, 8. Quinto bate di equipo di Pabou, Kòrsou. Nan ta tras 2-0. Strike kantá riba eskina djadén. Hopi eskina we Lopez. Si, tantu pafó komo paden. Si. E pitcher ki ta tira hopi bala ku ta kana bin den bateador na su turno. E lanzamento ta bola. Un bola un strike. Conteo pa Clay Winklar, tambe un djesnan kla pa firma. Y tambe ex mundialista na Williamsport 2019. Swing grandi den bashi. Nan tin nan tin ku ahusta na speed, wa. Nan tin echt ahusta na speed. Nan kustumá ku e speed ei. E speed un tiki abou pa nan. Swing den bashi. Ni un antisipá e kurva. Tiro pa primera. Kayon pa primera. Out. Anto el a kita mas afó, eh. Coto te mester cuarto bate tambe pa equipo di Puerto Rico cu no tin DH. Nueve hungador e pitcher ta bati. Pitcher mes ta bati. Cuarto bate tambe. Cuarto bate. Masha tempo bo no ta haña facil cu pitcher ta e cuarto bate. Si. No e facil. Den Little League na ki Antes bo ta daña hopi. Si. Tempo di kema nos amigonan Dunlop. E hombre, eh eh. Charles Dunlop. Sora Angelina na ki tambe. Sora Angelina, skepi sambo. E, otro otro mas e. Sai canta, pitcher ta domina su zona bon. Rato rato ta manda un bala riba e batedornan pa bisa nan cu kita VJ. Un bola un strike. E boy trobe mira el tira un bala lento, caba tira un hopi mas lento ainda ponche batedor. Bon dominio di e lanzamentonan. Bon posicion tambe riba montículo. Swing, un fly alto cu ta cohibel pe primera base. E ta sigui bay, e ta sigui bay, e ta capture. Bon, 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 bon bringa. Si. Bay sin miedo tambe. Si, bay pa cue bala. Cue nechi nechi, pasobra en custumbrá cu e tereno, pero bay pe. Si. Foul fly. Ban mira cu el a bay sin miedo. P'esei mel a yega Juist. Bai duro p'e e primera base Jacob Villalobos. Nathan Castillo ta bin bati. Dominio total di e pitcher Cotto Te ainda. di Puerto Rico. Si, te ainda. E lanzamento un tiki asina afo. Tin tres fly den cuadro, dos pa segunda. Sí. Un foul fly pa primera, dos ponche. Sí. Si te ainda un foul ball duro ta tin. Lanzamento ta bola den. Kere na mester ajusta un tiki, si un mina mester para un tiki mas dilanti. Anto reconoce pecheo ku ta bin manera den la ke bai, pasobra ta sigui bini na curva. Tercera base para bastante leu. Lanzamento bola den. Si, e e. Un medio left field ahí. Si, si, hopi leu. Como si seguro bo tiro. Pa bo por tira tiro perfecto pa primera. Claro. Mas tempo hopi infield ta bon se bala. Bola den, base por bola. Di dos base por bola ku e pitcher Alejandro Cotto ta tira. E bala ku ta tira den, mira, no tin ku pasenshi, bo no ta bai riba dje, laga si kana bin den bo kurpa no. Si. Nathan Castillo a risibí base por bola promé ku esei. E tabata batiendo 1 i 10. Averahe 100. Wow. Kolektivamente pa bou 500. E e. Komo Hopi team serio. ta hopi. Komo team ta mas hopi mes. 500 slow pitch. Na bate Gershon Mogen. 380, 375. 3 den 8 turno. E catcher. Tiro primera. Safe. Si, ta djis lope pa primera. Si. Umpire na primera ta Angel Lucas. No kombia di un plate umpire di Kòrsou. Si, mas no tin straño. Batedor ta bai tende serka e coach. Batedor ta Gershon Mogen, sperando turno Ferenc Wouter. Ayera bai 3-3, subi su average na 750. Lanzamento ta un tiki asina abou. Spera nos por dal dos, tres bataya, dos karera pa nos mustra di Puerto Rico ku nos tambe ta fanátiko. Si, fria na un tiki. Si. Asina dos pida bochinche aki tin. Wak ku DJ ta asina, DJ Pelos. DJ Peloso. 48 mil watts di potensia. Mientras tanto, nan a yuda e fanátiko di Puerto Rico. Sabe nan, si, nan tur ku nan bai ku nan kaminda, ok. Lanzamento bola den. Bon call di umpire Lopez. Te kere ta pendiente pa e stadion ayera di hopi mas tantu hende, pero ya, apenas di dos inning. Mas bola. Tres bola, zero strike. I manera nos antisipá, Dino, bo tin bai den konteo. Si, bo tin bai den konteo, bo tin ku tira. Nos a swing bastante bala malu. Kòrsou pa bou, ku outoridat mester bisa nos. Ok. Si, nos por bisa nos, ta nos. Strike kantá. I bo ta di pa bou tambe, Jeff. Si. Nada malu pa bisa. No. Nasé, kriá, lantá, geboren en getogen. Yunje Jan di pariba, Jan di pabou, Jan Doret. Jan Doret. Pariba ku tin Jan Donker. Jan Sofat. Jan Sofat, esa. Jan Jan grandi, no. Jan Til, otro grandi. Kua Jan mas tin? Tin un par mas. Jan Noorduin. Jan Noorduin. Pariba tin Janchi Wever tambe. Janchi Wever ta man di Bangusana in Cruzada Santa Rosa. Lanzamento hit by pitch. Basta dale. Si, e ke indiká ku el a bin aden, pero e tin un busca di kita pente. Bala mes ta kita bin tin vrouw ya bira medio mal, tin back ei. El a bin back? Si, te ta bin, ta koko chanti ku su pia, su viene trapi. Ah, oh. Si. Su pia la Cindy. Jaleu no musta malu, si. E tol. Jaleu. Tin ver van goed, goed van ver. Si. Ferenc Wouter. No, Ferenc, si, Ferenc Wouter na bate. Ferenc Wouter ta left fielder ku a demostrá un bon brasa awe. Si. E, fanátiko ne pa bola ante soño. Si, Ferenc Wouter ayera 3-3. Awor ku tin un liga un Jesus nen. Ferenc Wouter. Esnan ku longa na Williamsport. Bola. Picha kai den kos aki. Un coach ta ei fans aki. Si ta fam je pitcher. E tata, e tata coach. Coach no gusta ku machado un poko. Tata meta coach aki tras. Será kantá di skina den. Ela e bala, ela tin un mas me ela e kana via den. Te bala i te sungu te pa bou dominá. Si. Awor ku ta bateo mester. Si. I Pizarro ta mira Kòrsou, Pabou 0, Puerto Rico 2. Ta mirando e pitcher ta kana bai. Tin problema ku e montikulo. Si. Su Bou di su su sapato. Si, su los ta yena mi ta kere. E pitcher ta presenta e lanzamento. Swing den bashi. Kita afo, kita hopi afo otro. Si. Bale bin, bala bin gewoon kai bai, gewoon vanish riba e bateador. Conteo ta 2 y 2. Bale nos tuvo siña tira na Kòrsou. E change up straight. No e curva ku ta drei ku bo ta lesi. Swing foul atras. Bala ta kanando bin nechi skina afó. Sí, pero mira, aki el a subi e speed un tiki, pero esei ta ku ora bo ta tira slow, bo subi e speed ku 10 mia, 15 mia mes, e ta mustra manera ku ta mei 40 mia pa subi. Korekto, sí. Bo ta kai lat riba dje. Den Chicago Cubs tin un pitcher ta tira slow so, nan bo batié. Change up, Slow, slow, hopi, slow. hopi 80 mia. Sí. Caminda Grandes Ligas, 95 mia a bira ñaña. Ay, para ke si bo ta tira e koe bo no ta konta. Yende ta tira shen. Pa loko. Aki ta basta for dje kurva aki. Dos na base, konteo tres i dos. Koredornan por sali na karera. E koredor na segunda ta un wak bon. Pichernan sabí ta hasi lenta bin yo. Bai segunda. Sí. Bon. Pasobra bo ta kere ke ta bai bo ta ranka na karera. Bon. Un kos bon pa nos awe. Sí. Bo ta kòrda kente kulve. No, mane bo di hom. Kente ki. Dat is e kente kulve pa nos. E ta yuda. Sí, sigur sigur. Presentando e pitcher. E lanzamento. Bola! Un tiki cerca. Pero pa bo mira cu nos ta costuma, nos ta cuminsa adapta, pasobra un saca e bala cu ta bien aden, ta sigui bien aden. P'esei el a tum'é. Sí. E puertorriqueñonan ta eens, pero no un strike bo por ñe, bo por kere siña ñe tambe. No un bala men men. Sa cu wak cu Puerto Rico ta saca e pitcher, mi ta kere. No, no, Mester no, gana. mi ta duda, mi ta duda. Sí, bo ward'é si pa playoff. Ta mustra bon. Coto, e tata ta bati man kanando den tribuna. Sí, sí, sí. E para te patras awor Sí. mes pe Sí. gui'é, apoy'é. Pero nan ta den problema basta Sí. grandi awor aki Bon pasobra. shot aki. Amo para keto. Ya cerca. E coach manager ta bai. Charlie Merit papiando cu Curly Curly Marta. Ta un problema hopi grandi bo ta den. Basta yendo sol Curly Marta bini. Sí, sí, Curly Bo tin Marta. cuminsa wak pa riba. Sí, nos bonus baby. Y bo tin cu Sí. As tin bo tin cuminsa wak pa riba bisa Papa Dios yuda. Mester un milager. Curly ta batiendo di uno nada. Fly pa segunda base den su prome turno. Bola. Abou. Mira, un tiki mas pasenshi. Laga e bala cana bien, ta bien abou, bai paden. E pitcher ta Coto. E bateador ta Curly Marta. E ta batiendo di uno nada. Lanzamento, bola. Dos bola. Cero strike. Nos tin dos out. Base nan ta yen. Na tercera ta corre Nathan Castillo. Na segunda, Gershon Mogen. Na primera, Farens Wouter. Bola! Sa, un problema grandi Sí, pasó. sí. Despues dje tambe tin mas, ta candela trae Profa. candela. Curly Marta tabata batiendo 5 shen prome ke turno, awor ke ta 4 y 9, ku ta 4.44. Sí. Bola 4. Bon, bon strike. Pa prome strike, anke tabata mane un ticket den. Sí. Sueño ta acerca, con esa voz, tengo derecha, derecha. La derecha un tiki, back. Afwerking, sali mezcla. Presentando e pitcher. Curly tin hopi poder. Coto. Twing foul atras. Kita feijin. Bon bat speed, sí. Conteo 3 y 2. Base yen. Tur hende na carrera. Correcto. Ta te conteo cu tin dos out cu ta haci cos peligroso. Paso Gapper ta tres carrera. Sí. Gapper ta tur hende sali na carrera. E pitcher. Alejandro Cotto. Pa Curly Marta. Un fly altísimo. Cu center fielder ta mustra manera tin domino di dje. E center fielder captura pa out number 3. Puerto Rico ta celebra. Out number 3. Out Curly grandi. Marta ta laga base yen. Nos tabatin un base por bola, un hit by pitch. Dos base por bola, un hit by pitch. Despues di e wak repeticion aki. Perdiendo un fly facil. Relativamente facil. E centerfield a bai sigur ku dos man i kapturá pa out number tres. Nada pa ekipo di Kòrsou aki den kabes di di dos inning. Un inning i mei, Puerto Rico dos, Kòrsou pabou sero. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S 23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S 23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Nos ta bek directamente for di Theodore Ballpark. E prome tres batedornan pa e ekipo di Puerto Rico. Nan a gana ku score di 2-0. Den bom di di dos inning ta Aris Jimenez, Jabdiel Pagan y Jabdiel Rivera. Aris Jimenez, no verá aki dos shen. Muy den cinco turno. Lanzamiento alto. Aris Jimenez ta e right fielder. Si, ta right fielder, octavo bate. Correcto. Di equipo di Puerto Rico. Siete bateador tuma turno den prome contra di pitcher Royer. Swing den bashé. Costa ta pinta feroz. Na momento cu ta tin corredor na tercera y segunda. Sin out. Despues di doblete. Niun no logra nota. E outnan a sigui linea pa segunda. Dos ponche sigui. Si, na Royer mane su pia cu e tera. Batazo di fly, di foul. Parti right. Bala ta cay riba dak di e dugout di primera. Extra Digital riba tur e plataformanan. Transmitiendo bibu y direct. Wega entre Kòrsou Pabou y Puerto Rico. Por sigui wega riba Facebook, extra.cw, tambe YouTube. E pitcher ta presenta e lanzamento, batazo, segunda, epa. El a perde bala. Sí, está en segunda base, a bay. El a move prácticamente después que bala sali dame. Si no sali repetición, no estoy envío aquí. Sí, sí. Sí, ora bala sali caba, ta bailando na su man derecho. Riba batazo, el a bay na man derecho. Sí, sí, bay fit trempan. No. Gusta move, el a bay move. Sí, un movecion extraño. Sí, wak, no se mire, no. Pendiente pa e repeticion. Mientras tanto, Xabdiel Pagan, shortstop también bate. Familia di Pagan, di Little League. Ay, sí. Puertorriqueño Pagan. Hoy Pagan na Puerto Rico, Machopi Rivera mes. E corredor bay. No. No, te pitcher no te roba. E pitcher, no, no, e pitcher. E pitcher, e pitcher no ni tira un vista prime, na primera. Va a ser robada pa Jiménez. Chance grande ku nan ta hunga bala chikita tambe boki. Sí, sí. Tercera base toch ta leu. Batazo di foul, parti di tercera. Puerto Rico ta gana ku score di 2-0. Den nan prome oportunidad, nan a nota dos carrera. Riba doblete di e cuarto bate pitcher Alejandro Cotto. Kòrsou a sali hopi bon Virginia, hopi bon mes Virginia. Nos tin ku bin bek awo, ajustá na e picheo lento di Puerto Rico ei. Kuminsá embasá hende i ora usa hende na base, sòri empuhá nan. Sí, Puerto Rico ya tin tres base robá kaba. Riba e catcher Gerson Mogen. Sí, segun ami nan ta mirando e e e moveshon dje pitcher riba dje nan ta kore ta hopi liña nan ta yega. Fácil nan ta yega tambe. Tratando e pitcher, lansamento swing den bashí. Strike di dos. Sí, style ke koredó patras ke bala e kore bin ta ke la bira. No a lubida ku ta bala el a bin trese, ma ke ta ponche. Sí, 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 sí. No mira e vidren pan. A tuma bala na fence aki mi duna e chief umpire ku ta Lopez. Sentando e pitch e lansamento batazo pa short. Gully Mata check e brasa. E tiro pa primera. Ai bala ta kai lak e primera. E tiro pa tercera. Safe na tercera. No ta di mester dje tiro pa tercera. Sí. Correccion di error. Bo ta haci error mental tambe sin di mester. Sí. Ban check ku bala pika si. Eh, mi sa si bala pica. Bala pica, bala pica. Esun na primera? Sí, nos ta chai chai, mi tampoco ni sigur. Ata repeticion, tira bala primera. Mm. Segun a mi no, bo sa. Sí. Si me la stretch bon, pero e bala sali back fi su ante. Sí, bala sali, un manera of otro. Ke interesante pa nos wak si nan ta con terror of ta infeliz tambe. Sí. Content, con, sí, en Filipe soma eh, bala, para mí, no, error. Error no conté? Error y qué? Primero error. Pero primero sí, bala un pica Sí, no, bala un pica. Bala de baile que catcher. Corredor de Bilat, pero bala va leu. Corredor por vega tercera. Caneta Tiro para tercera. Le llega safe también. Catcher Drummond tiki. Sí, pero bari para que duna speed. E catcher no bin duro para atrás. E, e corredor también va a ir Sí, sí. Sí, catcher a bini lento, pero e corredor ku ta bai tercero tambe bai lento. Sí, bal ta bai, la bai basta bon patras. E corredor a bai te na ultimo momento. El a sali di robo, p'esei ta tin chance di. Sí. Sí. Si e gara ta close na tercera, e ta safe, sí, pero ta close. Nan ta anota un carrera, corredor na tercera base. No tin out. No tin out. Atacando Puerto Rico. Sí, e lead-off man, Jaduel Rivera, tumando turno. Pero awor trobe pa mira el a gaña toke pa sali di robo ke nan no ta un robo plain. Nan ke mene saka e e e e team su defensa un tiki fo'i control. Trese un crisis den infield. Sí. Nan ta hungando cuadro di naturalmente bon ke pa nan kue mas careda bai laga bo. Swiss pa toka. E kue. Tiro pa home e bala ta bai laga e catcher. A tira lihe abou. Tene, tene. Sí. Error di pitcher, a tira mucho duro. Of mester a bai primera. Vamos pa check. Y mucho shot, ta hopi tempo, pero sa cu gana ta hansha hende. Esey ta e hopi be e razon di yoga gana ta presion cu bo ta pone riba e team contrario. El a tira mucho duro. E bo tur tira un tiki duro si. Catcher tambe ya. Mi ke wak un bia mas, mi catcher ta echt dilanti para. Si, pero ta manda un tiki. Nos bai ripeticion un bia mas. Muestra un tiki abil so, e pitcher tur tira duro. Mi ke mira unda e catcher ta para. Nos bai un bia mas ripeticion. Mi ke mira unda e catcher so. Mi ke wak si e catcher ta bon dilanti posiciona di di home plate. Si. Si, e ta dilanti. Si, e bala e bala duro tira. Malo tambe. Si, si e bala ta un tiki. Bo mester ta hopi bon hopi lia bo kue pasobra bo ta sali fechi bou. Landa un tiki zonza fechi bou ei anto e manera ke el a tira e bala ei no ta e miho tiro. No, no, ta ta duro anto abou wild tira. Si. Bo ta mira e mes ta rabia ku su tiro. Puerto Rico atacando pabou. Y coach Merita bay papia cune. Bo ta mira e ta puntrando e cu e ta. Y como e ta sintié naturalmente Empire bo tin cu yega seca. Durando mucho largo Angelo. Sí. Mesora tambe e plate Empire ta yega seca pa pone un paro na e na e reunion. No, e ta mas e ta scuchando. Y nos ta ketu bai Charlie que estoy papio. Sí. Lopez ta bisa ta basta bo, ta basta, ta basta bo, awor sí ta basta. Vamos un poco shot, campeón mundial. Nos sí, en gran forma mismo. Mire fanáticonan. Bon shot, bon shot. Shot di Fanatico, shot di hungadónan dja seka. Charlie a bai reklamá un kos ei. Empire Lopez a papia ku e coach di di Puerto Rico. Nan ta indiká algu, nan ta bai na de direkshon. Nan ke bena ta foi dugout, mi sa. Si, ta un kos ei. Si. Riba pantaya nos ta mira e catcher Mogen ta kana bay kombersá ku su pitcher Royer. Si tin bay break na kita bon pa e team ku ta tras, bo ta kibra e momentum. Si. Ke mende e kos no ta bayendo a bo fabor, tin un krisis ei, kibra e un ratu. E ta bolta un momentum tambe. A nan saka un hende ku no por ta den dugout, foi dugout, muchu homber bisti na pan i burger ei. Si, un por. No. Si ta un hungador ku a leshoná mes, e mester ta pafó di dugout. Si, bo ta por den dugout. Si, e ta manera un hungador. Si, ta por a bin ku uniform si ta den dugout. Si. Fásil. No, pero ta esei ta e parti breaknan ku tin. Bo e momento ta asina ku bo ta bòlta un momento. Si, si, si. Si ta bo ta rally, bo ta keda bai, bo no ta reklamá nada. Bon, nos ta ketu bai den bom di di dos. Puerto Rico atakando dos karera den prome inning. Ya nan tin dos karera kaba den bom di di dos aki. Nan ta amplia nan ventaha na kuater, menasando ketu bai ku koredor na segunda base i no tin out. I Sandor Ribot, e catcher ta bin tuma turno i ta bitiendo di uno uno. E tin hit pa left den su prome turno. Sí, Sander Ribot, e catcher. I Puerto Rico ta bon bateo, sinku hit, kuater karera. Kitando un bichi e konsentrashon dje Peter, e koredor na Sí, sí, segunda. sí. Nan ta mira ku e pitcher no tin estabilidat. Sí. Riba Montículo kombiná ku su catcher i pabou defensivamente no manera e promé tres weganan. Nan tabatin un tremendo averahe di fildeo ku solamente un eror den tres wega. Awor aki dos den un wega. Tira pa segunda. Epa! No, bo mira. Otro eror Izquierda trobe. tira contrale y a banda. Sí. Pero bo no tin mester tira e hungador ta riba e shortstop. Sí. El a tira riba, el a tira riba e koredó, no? Sí, mas eror aki. Eror number tres. Sí. Y dos ta di pitcher. Sí. E ta su focus no t'ey, nan a descontrol'é. Bo nan balia ya Jeffrey, bo nan balia na tercera ya. Sí, e hungador ta baila. De centerfield, sí. E corredor na tercera. Sí, oh, oh. E ta bola kita wak, e ta kita, e ta kita su, su atencion. Mire, ta riba dje ta, Sí. riba dje ta. Wing, foul atras. Sí, e ta moviendo hopi. Sí. Esei mester kita ese stop di worry ku nos ta keda un akuadro Sí. den. Short ta den, segunda ta den, Sí. short, tercera tambe ta den. Sí. Kuater pa nada porque wanta score einan. Sí, ta bon. Bon decision. Sí. Batazo Eh, eh, entre claro. dos. Eh, centerfield ta bai, bal ta pica y bai lag'é. Sí, sí, bala ta. E resultado den profundo. Ta bai tin chance di hasta un ronda en terreno. No, llega te tercera. No por llega. A slide na tercera tambe. Sí, awor llega ora pa bin Sí, un ta cambio. kla. Ta, Royer ta kla, sí, sí. Triple, un batazo batí. Nèchi, nèchi, bon koloká entre right center, center field e no por yega di un manera. E bala tin basta power su tras. Repetishon, mientras tanto, manager den porte ta kana, ta subi, subiendo veld. Sí. Tuma un decisión que ta laga e bounce, la por yega, por bai pa corte. Sí. Bai pa cuente, bala bounce bai Sí. lagi. E center fielder, Clewin Clark. Sí, pasó di mal e bala bounce alto tambe, no? Sí, correcto. Mi ta kere esaki ta Castellon ta pone tambe ke bala ta bounce otro fe riba tera. Tin bista riba e corredor na tercera. Ku ta Isander Ribot. E pitcher ta recibi su aplauso, no bai bon. No, no. Y tribi. Mientras tanto nos tin e Numerito, eh. Sí, e actuacion di e pitcher. Ku ta Jervin Royer, un inning. 48 lanzamento, 6 hit, 5 carrera, tur 5 ta limpi. Dos ponche tirá, un base por bola. Un actuacion no bon di Jervin Royer. Nos ta bai studio pa algun anuncio comercial y djis nos ta back directamente for di Theodore Ballpark. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebra en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis breadsticks, pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina bo tin chèns di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut, Pizza Hut, for the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Theodore Ballpark. Pitcher nobo voor Gently Yamanika. Batazo di foul atras. E bateador ta e tercer bate di ekipo di Puerto Rico, Derek Llanos. Segunda base, su prome turno el a ricibi base por bola. So bay dia na ki bon ora bo bisa Derek. Ya Jeter. Bo bisa Derek Jonas. Batazo di foul. Foi terreno wega den left. Sí, tin dos strike awor que ta den, ta den buraki. Sí. Corredor na tercera base sin out. Si Yamanica por tene nan, no ta ideal. Bo ta tene wega 5 pa nada. E cuadro ta sigui hunga aden. Tanto e tercera y e segunda base, basta den primera tambe. No tin out, Jim. Sí, no tin out. Curly Marta ta hungando toch dos stap un tiki mas atras cu awor ey. Keda mirando su brasa e tin con e ta atake bala pa e tira un. Curva e batidor a ward'é bon. Ta nan tercer bate. E ta suppose di por a dirigi e bala basta bon. Prome ke partido tabatin 3.33 producto di dos hit den seis turno. Bon Wow. esfuerzo de Sí. catcher. Bala masha leu mes. Aki nan nan a mogen hasi un tremendo trabou. Tremendo trabou. E Sandro Riboto hoy con batazo di homber, un bon coloca entre dos. Eh. A segunda, e tiene, ta corre primera tira pa out number 1. E corredor a tercera no por anota. Sí, hoy mi te quiere si ta tin un out na la gamble, la que sale con batazo. Wasio por llega, Sí. paso e bala no ta un bala realmente duro. So, mira repetición aquí. Repetición, sí. Wake, corre flip. Sí. Corredor Esa es a tercera. ventaja. Ora bon a cuadro den, bo ta pone ku e corredor no por bin home fácil. Sí. Esey ta razón tambe. Nos ta kere cuadro den, bo ta un outing. Sí, na bate, cuarto bate hoor. Esun ku a bati doblete Sí. y boca dos carreras den promino. Doblete bastante leu. Cuarto bate pitcher. Sí, e pitcher. Tin un total di 5 carrera. De apenas dos cine en Puerto Rico, 5. Pabao 0. Ta bon pa wak equipo cu si por bin back. E team cu tin ey, si pa ahusta e picheo, ami tin duda. Tabatin bon chance awor. Sí. Y ora bueno, cierto ta asina. Esey ta regla bida. Sí. Esey ta regla bida. Base Seguro bien, cu nan practicamente mion a di nan. Sí. Fly pa center fácil. Antes botaba televisión. Epa. Dale vale catcher. Sí, Y fácilmente corredor anota. Sabe que está wild pitch. Sí, desvía. Completamente. Sí. Sí, antes la película no está guapo. Tocó ahora $1 Million Dollar Man. Sí. Sí, $1 Million Dollar Man. Six. 6 million other 1 million. 6 million? Steve Austin, ku tabata e aktor prinsipal. Bo ta kòrda bon, Jeff. Si. Kobiou bo ta kòrda, ku di aworado na dole kabe. E lansamentu swing foul parti di left. E kontrario, el a bai basta fuerte, si, Jeff. Bon swing, bon power. Basta ta bashia wo, bo ta mira ku e kuadro ta hala kompletamente atras mirando wou na curly tunga basta deep. Yo, 6 pa 0. Ariba Puerto Rico apenas di dos inning. Swing den mashi. Pasé que recta. Ta klein, dos strike. Kijk maar kante, wat kere da poncho. Si. E pitcher pa Kòrsou ta Yamanika ku drenta di relevo den number 2 aki. Si, for gently. Yamanika. Jervin Royer no, no logra yega mas leu. Práktikamente ta tres outs el a saka den enkuentro. Si, bai bon. Un aktuashon no bon. Si, un fly altísimo, perfecto. Perfecto, tersera ta bin aden, tersera ta bin aden. E ta kapturá, bon, bon, bon. Fasilidat. Mira ku train aki den. Un man. Un man. Ban mira fasilidat. Si. Fly pa tersera di dos outs kai públiko a Manila anda soña. Si. Nan sinti ku nan tin ku animá pa nan por trese mucha nan back den wega. Si. Pitcher Yamanika. Yamanika tambe tabata na Williamsport 2019. Na bate Jacob Villalobos. Bo ta haña ku e triple tambe na nòmber di Royer. El a drenta riba un wild pitch tira pa pitcher Yamanika. Anto un kombinashon straño. Bo a pone na base si, pero Esun ku pone na base tambe. Si. Riba su kerfstok. Si ta na promé, e bai riba, e bai riba un wild pitch of fastball segunda, mesun ku tersera, nota, e bai riba bon nòmber toch. Si, esun ku pone na base. Chino Valerian, Jeffrey Martina direktamente for di Theodore Ballpark. Wega válido pa Serie del Caribe. Lansamentu strike kantá. Serie del Caribe, torneo di Caribe di Senior League. Antes tabata Senior League tabata Latinoamericano. E parti di Little a bira Caribe na 2001. 2001. I nan Kòrsou bira kampeon nuebe bia siguí di Latino. Un rékòrt inkomparabel. Little League? Di Caribe. Di Caribe, Caribe, Si. Si. Nuebe bia, 2001 pa 2009. I di 2003 pa 2009, ku shete bia siguí, Verno Isabella. Bataso pa short, short kuné. Tiro ta bon semper. Tiro pa primera. Out na primera. Out number 3 ta kai. Pero un total di kuater kareda pa e ekipo di Puerto Rico. Tin repetishon tambe aki. Bataso pa short. Curly Martin ta ku bala bon. Tiro pa primera. Bon stretch di primera base. Payson Riviera pa out number 3. Kuater kareda. Ekipo di Puerto Rico ta bai ariba ku score di 6 pa 0. Un di nos pashonnan di mas grandi aparte di aportá na desaroyo di nos gobièrnu, ta apoyá e hubentut i e komunidat kaminda nos ta biba i traha. Ku hopi orguyo, SOAB ta sostené vários ekipo i aktividat di deporte den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan 35 GB, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa Flow Business Mobile Plan di 35 GB pa 189 florin pa luna. I lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 GB di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koi aki. Pizza Hut a kumpli 40 aña i asina nos ta selebrá en grande. Ku nos Celebration Meal, dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks, pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut, Pizza Hut, for the love of pizza. E prome tres batedornan pa ekipo di Pabou, Kòrsou, aki den kabes di tres inning ta Zudrik Profar, Deshando Tromp i Shendrion Martinez. Na bate Zudrik Profar, e ta batiendo di uno nada, el a bati fly pa segunda den su prome turno. E lanzamento, strike canta. Hopi aden, pero strike. Sí, ke tu bai koto riba montículo. Naturalmente, pa equipo di Puerto Rico en permiti un carrera. El pitcher Coto representa el lanzamento, va a dar den casco. E bala ku ta kana bien den, ferfelo. Sí. Pitcher ta bai dune man. Ta pidi disculpa, no swa con ta bai. Sí. Ja, la touch kuné medio. Sa. Ta big league, wega hende grandi, ta catcher ta bai kana bandi. Catch, ta catcher ta bai bandi. Aki na e pitcher kana bi. Si catcher ta bai kan umpire. Sí, umpire ta acompañando. Sí, sí. Zurich probar hit by pitch. Vamos aki di pasa aki. Sí, nos a start aki, machine start. Sí, Puerto Rico 6, Kòrsou Pabou 0. Sí, awor nos a start ku dos out, nos start awor aki sin out ta promé. Biaha ku e promé Bateador Jane Elitoff ta embasá pa ekipo di Kòrsou. Sí, korekto. Promé inning tabata fly pa segunda, di dos inning tabata ponche. Pa loke ta trata e promé bateadornan den e promé dos inningnan. Interesante mira e ekipo aki bin bek. E ta un bus pa nan formal. E lanzamento strike kantá. E ta un bus den e totalidat. Bo sa ke bo kambia henter e sistema di un bala den e torneo aki, pero asta ora bai afó nan por ku e konfiansa enorme. Pasobra bo ta mira ku kuantu ku mi ta pèrdí mi por bin bèk. Sí, beisbòl ta keda un wega tambe Gino di wega pa wega. Si bo mira kon Aruba desplegá ayera, kon nan a bin bèk awe, asta nòkout ekipo pariba ta un kos straño. Ta un 180 grado. Strike kantá riba eskina djaden. Umpire Lopez ta kanta skina tur dos banda. E pitcher Alejandro Cotto. Ta un kos ku bo ta haña fásil. Awe bo ta haña un plate umpire ta tene na un skina. Òf pafó òf paden. E ta na bèch. Swing foul atras. Ta kita fon. Si, un pitcher tambe ta, tin ora e pitcher ta inkomodo. Si bo wak bon e pitcher ke a tira un, dos, tres base por bola, dos hit by pitch. Nos no probecha. Korekto. Manera pa bisa. Bo sa ora un pitcher tira fei control tambe ta mas inkomodo ku un pitcher bon pero ku ta tira hopi den strike. Pero dor ke ta slengu semper, pitcher slengu semper ta un tiki ferfelu pa bo bati. Korekto. Strike kantá di tres, sei den kurva. El a kohe deshando Trump kompleto. Kurva ta. E mi ta kere bai nou asina mester sa ke ta tira lento. E no tin rekta pa pasa nan. E tin un rekta fuerte. Ke men di, segun ami, mi sa si ègt nan ta siente. Sí, bo tin ku keda atras. I bo mester lo tin ki mas dilanti tambe den e batting box. Pasobra e bala no ta yegando na e speed ku bo a kustumá kuné. Esaki ta basta dilanti pa Razio. Shendrion Shen Martinus tira pa primera. Safe na primera. Pitcher ta realmente, bo sa ke ta laga mi kore pitcher Rex di di seleccion Kòrsou di Santa Rosa ei. El a tira wega Jordan Lucas. Jordan Lucas. Plaza ta plaza bala su curva nan. Sí, de bon change up, tin un change up straight up. Sí. Anto e ta saka ofi balansa completo. Completamente. Presentando e pitch, e lanzamento, bola alto. Un bola cero strike pa Shendrion Martinez. El a cuminsa e partido aki cu seis hit den diesun turno. El a poncha den su primer turno. Awor aki ta batiendo seis y diesdos. Ta un averahe di net sinku shen. Y bo sa ke pitcher aki ta tirando no hit, no run. No hit, no run, si. No tin hit. Pabao, cero carrera, cero hit, tres error. No ta costumber di nan. Y Puerto Rico, seis carrera, seis hits, cero error. Pabao a comete un error di segunda base den tres wega. Batazo bastante grandi di foul. Hopi leu den foul. Si, e sistema ke ta choka nan ke bali kana bini nan kurpa te ku ora ku. Nan swing top'é un tiki dilanti, nan ta ainda e bala ta slow pa nan por hal'é completamente pa den pa left field aya den foul. Sí, pitcher dominando, tirando un wega sin hit, sin careda. Un pitcher tirando sin ki enta, e no ta bay yega seis inning keda domina un team. E tin 56 lanzamento tira. Batazo di foul. Hopi trempa riba dje trobe. El a tira un tercio di inning so. Pero no pitcher, anto check esaki no. Tuma cuater careda limpi. En su era ta 84 prome que wega. Baseball tin cosnan cu bo por splica. Serio? Si. Alejandro Cotto. Djaluna ta tira monta pa ariba. Banda baile ke catcher. Te segunda. E corredor. Bala pasa extraño. Se bala, sí. E pitcher ta tira ni duro. Que men e bala pasa pasa bebo pia. Un cosa un tiki extraño. Sí. Cotto tira su Sali tira hopi base por bola ku ta lene ku bala a pone ke ta bira tòg un tiki inkomodo. Base por bola atrobe. Tin ke sa bo ke si e ta bai ta den un problema basta grandi. Sí. So tin solamente un out, dos koredor na base. Esaki ta praktikamente e mihó rally ku tin den e den e tres inennan aki. Sun a yana starte ku dos out. Esaki tin un out. I si Clay por bati ku pasenshi. Sí, bai den konteo. Sí, bati ku pasenshi pasobra e no tin un rekta p'e pasa bo. Sí. Anto bai p'e bala slow ku e kurva ei, ke ni laga e rekta, si ti si e spit un tiki laga e kuebo numa. Mira, Ne, ne bo ta puntecho. I nan Sí. kuminsá para bon mas dilanti tambe. Nan kuminsá para bon mas dilanti, kasi na e liña dilanti. Ta pichi tira slow bo mes mester akustá bai dilanti. E tin 59 lanzamento tira 26 ta strike. Seis ta hopi den. Sí. Clewin Klaar, mani bon para nan na home plate. Clewin Klaar a kuminsá ku 7 7 8. El a poncha den su primer turno. I mena awor aki e tin 7 i den 10 turno ku ta un averahe di 7 shen. Net net. Pitcher ta sali. Koto. Atrobe. Sí, un beke tata Koto, bin par di sí, bin par Koto, atrás, sí. prome wega, un era di 84. Awor aki e era ta bahando. Awor ki ta menos ku 0,84. Ke mi E e era wega ta e wega lerma di, Champions. era kuminsá lerma di Gio ku doble ni. Fly alto. E ta manera den tereno di wega. Primera base, na si wega bin e ta bin pa kohe bala. Sin miedu. E ta hopi leu, e por yega así. Por Ta yega, ku por aseo, yega. ah? Sí, ta bini. Ta bin ku Sí, brio. ti ora e bala ta koloká den laria. Bo ta yega porque bala riba bo, anto bo ta kohe. Sí. Komo filiadó, infielder. E ta bai ku konfiansa. Sí, un públiko basta bon. Mañan ta verwagt aki den de bote en bote. Sí, mañan ta kandela. Sí, kandela mes mes. Anda huma. Ta pariba kontri pabou. Mañan tin tres partido. Umpire ta bay splica e pitcher un cos. Bo no imagina bay boca mishi cu bala. Cambia bala tambe. Check wak ni nada na su curpa tambe. Fula su man. Sali Domingo German. Domingo Steki German. Sí. Mañan Nuevor, República Dominicana, Aruba. 2:30, Puerto Rico, Boneiru. I anochi shetor, Kòrsou pa bou, Kòrsou pa riba. Bataso di foul parti tercera, ta para wak de curva bon. Pero ya, bo mester bon pa bo curva slow eh. Tòg dale solido. Ainda ta un tiki dilanti. Bo ta le completamente Yabana. Para nan di kuminsá bati pa right. Para leke drenta muchu mas, pone nan mes pa bati ya banda. So e bala e rekto pa kuebo. Shetor mañana, ay mañana. Pa abou, pa ariba. Epa, la Eh, la dale. tume. Bon tumada, me. Bal ta bin duro. Por abe tampoco. Ah, bo está contento, manera que ta bai aquí. Esaki ta su tres hit by pitch. E tin kuater bas pa bola. Nice. E pitcher Alejandro Cotto ta ainda ke blankeo. Base yen atrobe. Si, mester bin un bataso entre dos empuha tres karedor. Payson Rivier, foul fly pa primer den su prome turno. Mester bin un bari base pa Pabao kai bek den wega. Un gapper ta na luga awoki. Bo tin tres kareda sigur. Minimo dos kareda empuha. Lanzamento bola. Te ainda no weter. Sí. Contra Pabou. Pero ya, no tiene bala para Sí, batir. sí, bo punta selección so, pero no está en bala para batir. Sí. Cuatro pasos bola, tres set by Sí, pitch. sí, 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 sí. Sí. Da macho como da bate. Ya arriba pantalla. Anuar Franken, su Sí. presente. Según ese yuta de intermediate. No, yo aún Lanzamiento, bola. Little League. Little League, ¿no? Little League Let- para ah, arriba. Little, sí, correcto. A sí, su no, promedio de Little League. Sí, Boa estatura. sí, Franken. Anuar, tempo, hoy poder. Un tempo. Tenemos tempo de béisbol. Vamos que poder no trabalho portal. Lançamento, bola. E strike. Sí, pues, pues público, mané. A mim de bala da bola da fora. Sí, va da bola. Shot. Vive público. Sí, Vamos na vakantie começar acaba. E Turenta contento. Recorda Rudy Plata. O gente tá contento, o gente. Presentando el pitcher, el lanzamiento. Matazo de foul, parte tercera. Jogar para dentro, pero. Sí. Bala lento que tá cana bem para dentro. Esse ainda me se por topa. É que ele para tirando. A conta se batia contrário. Você tá slow que me depois me se por. Vai aí. Sí, bate na bate directa dos promedia, né? Três promedia, né? Sí, Puerto Rico começa a tocar. Na terceira da corre Profar, na segunda Chandrion Martínez, na primeira Clevin Clark. Sentando el pitcher, toma su tempo. El lanzamiento, bola leu. Sí. Bola foi completamente. Três bolas, dois strike, passe e em atrobe. Pa Corsou, pa Bou. Pero vi aqui um out, que corredor não pode sair. Não pode sair para louco. Sí, botou um a um González, correcto. Bota em linha, bota em fly. Sí. Takos ko tandeng indicar. E Charlie Merita sali, indicar nang para no Sí. corre pa loco. Batazo hoy, terceiro shot. Bem, Bata seguinte hit para left. Um carreta nota. Ele dois carreta vendiendo home e facilmente. Chandrion Eso. Martínez esta nota. Escucha el público. Sí. El shot del público aquí, nada, mira loco. Frankie confesor, tranquilo. Clay bien claro. Tata de Clay también tranquilo. Bate repetición también aquí. Batazo conecta entre tercer y short. Sí, Corsao mira loco. Sí. Sí. Tá bom, é, é bom tinte, vou intimidar ele, né? Americano deve ser something to É cheer about. porto-riqueno, não gusta machana, que me bom se conosco. Sí, sí, sí. Presentando el pitcher para Nathan Castillo. Eso. Sólido de hit para left. Também de carreira aqui na andame. Ah, tá. Pavão vai três. Sí, Pavão mira loco. Loco, loco. Escuche público. Mire público. Ando corre outro banda mesmo. Camina fanático, não tipo Sí, bom mesmo. sí. Batazo bati al Humber. Sí, duro, duro. E lo que não sabe pedir, não tinha tempo para vir back. Vou vir back sem para nada. Mentalmente, Você cresce. me tá querendo, não está claro para para bom seguro esse sistema e não me se ganha. E torneio aqui não está claro para vai merca me que me stabil. Sí, sí, sí. sí. So, seis nada, vou vir back. Bem, direita vai em cambio de pitcher. Sim. Se futebol segundo também não está cambio, Sí. sorry. Tá Sí. Kevin Picha, é primeira. É segunda, Miquel, só. Mas não está pendiente. Sí. Pendiente para aquí te pasa que não, de repente. Se Puerto Rico, 6. Corsou, Pavão, 3. Sim. O sea, está outro tipo real. Esse que nós embaçamos pro meu batedor. Nos ta tin dos hende na base ku un out, kontrali na nunka esei un pasa. Despues base yen ku un out, drama kuminsá mesora. Mesora. Drama en la casa. Kòrsou pa bou, ariba bou, ku meña blou. Nos ta bai un break i djis nos ta bek direktamente for di Theodore Ballpark. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S 23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S 23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebre en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis breadsticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Cambio den alineacion di ekipo di Puerto Rico. E segunda base cu tabata Yanes ta bin picha. E pitcher cu ta Cotto ta bay primera. E primera base cu ta Villalobo ta bay segunda. Esey ta e cambio den e parti defensivo di ekipo di Puerto Rico. Mientras tanto, e pitcher ta haci su lanzamentonan reglamentario. E ekipo di Kòrsou pa bou naturalmente bo ta papia por ta di un line-up parti abou, pero ta un line-up abou pisá, kargá ku un gato ku ta bati bon. Kendi manera wor i Nathan Castillo ku un bataso fuerte konektá ku ta bati na e parti abou. Mogen ta mihor aki ku ta e oktavo bate. E partido 6-3, koredor na primera i segunda base, tin un out. Kòrsou pabou atakando. Tres karera den e inning aki. Kareranan anotá pa Profar, Martinez i Clewin Clark. Mientras tanto, Mogen ta na bate. Presentando e pitcher Derek Yanes. Strike. E pitcher ya ta nan ya. Den chokompe, dame sera bin di dos turno pa nan por a descifra su lanzamento nan. E pitcher Alejandro Cotto. Ku Pero si ora bo ta un bon ekipo, bo tin bon bateador, bo ta gusta. I sigur un bon coach staff, eh? Ahí ta pone un toque Vervelo, Vervelo, Zeef Nuche. tur hende, zeef tur hende. E palabra yo, geen schijn van kans. Nan, I ta, nan. i ta basta, segun mi, e bateador aki mogen bon den toque. E tin por lo menos 3, 4 hit riba toque. Pero wak nan trobe. A repeticion ta Sí. bin, wak lo pone. Sí, pero Ora nan- primera bin adentro yo, mira. No, pero no plania na jugada. No, no plania jugada. No ta insistí segunda base by segunda. No tin si tercera bia den e short tin ku bai, bo tin ku plania. Tercera ta bia den e short ta bai tercera. Si e primera ta bia den e sota bas, e segunda tin ku bai primera, e short tin ku bai segunda. Ke no ta tin un planning kiko ti pasa si un toke bin. Nan a verwacht toke tampoco. Nan a pensa ku ta atras seis pa reba di toka. Pero si bo lo a scout e batedor aki ke tin por lo menos tres infield riba toke durante e weganan. Lanzamento ta bola. Ba, bo tin kòrda ku ku seis pa tres, nan pone kore dos koredor tersero ku segunda, un hita seis sinku, ta trese wega seka, nos ta apenas tres inning. Ke bo tin ku antisipá tur kos, bo tin ku plani'é. I e i e segunda base, e mes ei tambe dua inteligensia di wega tin ku yuda bo. Sí, bo tin ku yega. So, si yo, Bo ta prepará p'e. Si e shortstop no tin funshon, si si tersera keda, segundo bai segundo e shortstop ta ei pa cameraman. Sí, esei tambe ta e kuerpo tékniko tin ku yuda nan plania esei. Lansamentu ta bola. Fares Wouter. Sí, e inning ki ta parse mi inning ku no ta bai sera lie. Sí, Fares Wouter tin base por bola. A kuminsá e partido ku un averahe di shete sinkuenta. Left fielder, bon defensivamente, bon brasa. E pitcher Derek Yanes. E lanzamento swing foul atras, un lanzamento un tiki bou. Si e bala ta bou. Bala por ta bini drop, pero no swir un bala bou ei. Hende pa ku e bala. Esaki Puerto Rico tin ku e. Esperando turno. One Million Dollar Man. Sí. Bowling Baby. Hay un chance mas, probablemente, pa habri wega of empata e wega. Ta bisa habri wega fue otro, pero si ta leu ainda. Pendiente. Presentando e pitcher Derek. E lanzamento curva! Farenz Wouter a drumi. Sí, ta sa ta. Curva koe. A drumi riba recta. Sí, ta sa. Como se fasi algo bale, bale ta curva men men. Sí, sí, bo tin bo tin un saque bate riba dje. Ponche canta crucial. Y dos base yen pa Curly Martin. Correcto. Net mi ta bai a menciona esey. E tabata e ultimo out. Mesun cos trobe, base yen cu dos out. E tin oportunidad di drecha tur cos aki nan. Bo ta so grandi di cuater skina hoki. Si, e tin e poder pa esaki. Bola. Pichi aki tin cu bin cu curva. Sali confia riba recta. Awor aki a duna. Isé un tiki, isé tin cu isé un tiki. Si, isé un tiki y duna e batidor aki. Curly Marta, luz berde. Pa e por conecta. Presentando e pitcher Derek Lianes di banda. E lanzamento. Duro. Bola afo. Si, ta e conteo ideal pa Curly Marta. Si, Conteo ideal. E pitcher ta miti na curva aki. Conteo ideal e ta pa Curly Marta. Nan tin cu duna e luz berde la ke score. Correcto, Junior. Laga e bati. E pa bol te score. Presentando e pitcher Derek Liane. E lanzamento abou. No, e ta bou, e ta bou. Nan ta ke. Luz berde nifica e mester ta bon bala si, pa no tuma strike. Si, e shortstop y tercera base di Saman nan ke bala di strike. No, bala ta bou. Na Puerto Rico nan nan e strike. Mi ta bola duna luz berde. Si e bala ta bou mi swing. Bola kuater. Base por bola. Tarea number kuater pa Pabou. I Juri Perfat a bini den su di dos turno den inning. Sí. Dies bateador den inning aki. I ora bo topa e bateadornan dilanti den line-up ta pió ke men di bo por hasi anochi masha largu mes. E desventaha ku Kòrsou ta den di seis kareda para bira dos kareda i mute e fanatikonan di Puerto Rico mesora. Korekto, Puerto Rico no masha bon aktuashon, nan tin un ganá, dos pèrdí. Tratando di kohe forma riba e ekipo di Pabou. Djaluna. Kòrsou pariba dal Puerto Rico dieskuater pa sinku. Djamars, Puerto Rico gana Repúblika Dominikana diesnuebe pa sinku, awe Aruba dal Puerto Rico seis pa kuater. Mini Puerto Rico ta hungando double header awe. Presentando e pitcher Derek Lianes. E ta tumando sea ke tu bai di su catcher. Pase yen pa Jurdrick Profar. Awe di uno nada. Curva altísimo. Sí, casi le da, Leo. Trae lombo e catcher cu e. Bola. E koki di bol tu masha liye mes. Sí, Puerto Rico 6, Pabou 4. Estamos no bin wega perde. Un wega emocionante. Bola. Dos bola, cero strike. Hopi base por bola, señor. Cinco base por bola. Un, dos, tres hit by pitch. Ta ocho corredor va regalar base. Sí. Bola, Leo. Strike. No, pa, pa bo de Leo. Sí. No pa López. Extraño. Wing Corant extra na primera ahí. Cara de pocos amigos. Base nan ta yen. Tin dos out. Conteo ta dos bola, un strike. Derek Lianos Reyes, de pitcher. Está presentado de banda. El lanzamiento swing grande. Foul parte tercera. Profar ke ball te score. Sí, Jurdrick Profar, Tarumandi, Jurickson y Juremi Profar. Jurickson con Colorado Rockies en Grandes Ligas. Después, un año pasado, estaba con San Diego Padres. E pitcher ta tira bala back pa catcher. Chief umpire ta Lopez. Na primera, Lucas di Corsou. Na segunda, Rosario. Y na tercera, Camejo. Son como digo remarcar si. Te sei mari baraco. Si mira ayera ta un plate umpire no di Corsou. E wega caba pa pa blackout, pero e wega ta tonga mas liye. Menos menos mas con men así sí, eh, menos show chief, di. Chief di Corsou. De klap even. Sí, la para guarda curva. Bon swing di bache. No logra conecte dilanti. Ah, pero ben nos umpire nan ke comanda wega. Nan ke hasi wega di nan. Show. Sí, sí, tin pa kiko no. Meneer defunto Sumita set right kante no. Let the music play. Sí. Let the rich. Batazo de man di eh, pitcher da corre di primera, out na primera. Out number 3 ta cai, pero 4 carrera. Riba 3 hit. Un total di 1, 2, 3 base por bola. 2 hit by pitch. Esta mi repetición de jugada. Después di 2 inning y medio, Puerto Rico 6, Corsou Pabou 4. Pizza Hut a cumpli 40 aña y asina nos ta celebra en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis breadsticks, pa 40 florin. Cheese yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina, bo tin chance di gana un di e day pass nan di Corendon for two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno, ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo, SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Mi ta empresario, tata, ruman y amigo. Cu Flow Business Mobile Plan 35 GB, mi bida ta balansa y mi por cumpli cu mi compromiso facilmente. Empresario, aplica awe mes pa Flow Business Mobile Plan di 35 GB pa 189 florin pa luna. Y lo bo ricibi un telefon Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo oficina na man y haci bo bida super facil. Busca e Samsung S23 cu 35 GB di data awe mes. Yama nos na 9332 of bishita flowbusiness.cw. Termino y condicion ta aplicabel. E coy aki. Sí, nos ta bek directamente for di Theodore Ballpark ku e Campeonato di Caribe di Baseball Senior League, hobennan di diesinku, dieseis aña. Ganadó di e campeonato aki lo representa Caribe aya na Estados Unidos den luna di augustus. Nos a kere check esei e fecha precies. Caminda e ganador di e serie aki lo hunga na Estados Unidos. E prome tres batidornan ta Isander Ribou, Ryan Pabon y Jimenez ta e tres prome batidornan pa e ekipo di Puerto Rico. Akinan den bom di di tres inning. Loke Kòrsou pa bou a si bon ta bin bek e kuater karera ku nan ya den bòm i dos ku e nan bek den kabes di tres pa bo tene wega close ke tu bai dos karera diferensha kaminda bo por bin bek fácil e ora ei. Ora ki mester di un sero tambe. Sí, sí, bo tin ku mustra nan ku bo por kuena un sero i bo ta down nan. Jamsel Ribou. Nos tin Isander Ribou, nos bai double check e nombernan. Un batazo pa tercera, foul, foul, foul. Umpire di tercera cu ta Camejo a decreta foul. Basta bon publico mayan. Pariba, pabao, Corsou, ariba bao, Shetor, Nuevo República Dominicana, Aruba, dos or trinta, Puerto Rico, Boneiru. E ta nuebe ora y meinta. Sí, nuebe ora y meinta, e nan brua kere. Bia aki nan nuebe ora, neto bo para pa foi. Luz ta paga. Sí, dal un cerveza, por ta se bar ta bien no. Bar di Lando Chirino. Ta impidi. Directamente for di Theodore Ballpark. Solido! Hit pa left. Hopi duro a dare. E bala keda un tiki kologa, un tiki Sí, alto. dale duro. El a bula riba dje mesora. Keda un tiki alto y nana, mesora el a bula riba dje. Sí, e batedor a dale duro. Ryan Pabon ta bin, e left fielder. Ta batiendo di un y nada. E tin un ponche ricibi den su prome turno. Sí. Ribou den su prome turno. Ribot, Ribou tabatin ponche. Awor ta hit pa left. Pabon tambe a ponche den su prome turno. Ban spera ku ban spera ku no ta pa mal el a poncha. El a poncha pa bon pa nos. E campeonato Senior Mundial lo tuma lugar na Eastleigh, Michigan, di 29 di juli pa 5 di augustus. Era fin juli bai ku augustus. Sí. Eastleigh, Michigan. Ta un tempu ta ta Bangor, Maine, prome ke esei tabata Senior League tabata bai. No, Bangor. No, Bangor tabata despues. Prome tabata Guerra Indiana. Guerra Indiana. Sí, ten nos ten. Sí, Guerra Indiano. Sí, Don Roberto na bai. Tiro pa segunda, la tira liebia aki. Sí. Bon Curly. Sí, pero Curly hace un jugar espectacular y para corredor no bai te tercera. Yo la que le queda bon, sí. Sí, sí. Awor que catcher tira sinta mal y más millón ku el bianan anterior. Sí. Mas que balda esta fo, no? La tira... Tira bon. Sí, correcto. Don que bon. Recupera el ie, afo, piconazo, por poco la cue. Mi ta kere por ta emotion di Yamanique ta un tiki mas liye ku di Royer tambe. Sí. Sí, nos tabata pendiente pa e repeticion. En todo caso, na bate, nos tin Pabon. Swing foul patras. Ryan Pabon. Este primer turno, manera nos a bisa awor, Ponche. Awor que tin dos strike. Sí, Puerto Rico. Seis carreras, siete hit. Cero error. Pabao. Cuatro carreras, tres hit, tres error. E we gana green time lemon? No. Shete full. Si. Úniko manera pa e kaba trempan ta blackout òf knockout. Korektamente. Theodore Ballpark, esenario pa Kampeonato di Karibe di Beisbòl Senior League hóbennan di diesinku i dieseis aña. Despues di aki no tin nada mas pa nan den Little League, nan tin un bengo hubenil bou di Febeko, kampeonatonan organisá pa Federashon di Beisbòl di Kòrsou. E pitcher ta presenta e lanzamento, un batazo straño, e segunda base ta bek fácil, ta captura. Ela jam e. Sí, fácil, elegancia tambe. Sí, facilidad. Sí. Un bala, um, kere sa que si, bo sinti que le den garganta. Sí. Ta tin nada di forza bati. E E repeticion ta bin aki. Sí. Mientras tanto, e right field es un cu ta bin tuma turno. Ate hogar e Beggars tin un tiki elegante. Sí. Wak e mesora tambe pa ku e doble kiko ta. E riba bai patras tin ki di mas si. E bela perde forsa. Si, bela perde forsa straño. Aris Jimenez ta bin tuma turno, e tabata yendo di uno uno. Bata baila ke catcher keda serka, koredor no a lesa e bala bon. El a drumi si. Si. Coach a reclama. Jimenez ta batiendo di uno uno hit en te tin un carrera tambe anota pa ekipo di Puerto Rico den di dos inning. Jimenez ta lebado den momento ku Profar a bai na su man drechi. Si tabata inning pasá. Iner esta un inning di kuater karera pa ekipo di Puerto Rico. Sentando e pitcher, lanzamento foul, foul, foul. Si, plate umpire di krese mesora ke ta foul. Su pia. Aris Jimenez ta kuminsá e wega aki ku dos shen di averahe. E tin un hit batí, ke si ta dos, si ta un hit den sinku, ta nifiká ku e ta kita seis dos, el a bai tres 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 nen. Si un batazo sólido konektá, e centerfield ta kohe den gran forma. Públiko ta animá. Nechi i ku fasilidat, seguridat tambe. Clewin Clark. Liña pa ocho. Liña pa centerfielder Clewin Clark. A tres repetishon ta bini aki. Bata sólido batí, el a les'é bon, bai bon. Kapturá ku fasilidat. Arma tambe. Bon, bon movishon. Pagan e shortstop ta bin tuma turno. Nos logra pa e lidernan tambe fe game changer. Luke Resni Frans shete shete ocho, Clay Winklaar tambe kuminsá promé ke partido aki naturalmente. Farens Wouter tambe ta entre e lidernan. Ken ta promé? Resni Frans di Pariba. Empatá ku Clay Winklaar. Sí. E ta di ronda hema komo ne. Sí, Bulawaya. Bon. Ta batiendo bon tambe, mas siguié. Nos ta check e honron ke la conecta ahi. Bon, Racing Frans, yu di Meneer School Frans. Si, e, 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 no, e tata cana con e tur e divisionnan bi ariba. Si, si, Tur, si, tur wega. Si. E tata mes nomber segun mi tambe. Si? Si, Meneer Frans. Den carrera empuja, Vince Ramada di Aruba ta lider. Sigui pa Frans, empatá ku ocho. Ta sigui Givian Servania di pariba. Batazo pa tercera, tercera kuné. E ta mishi kuné, e tiro pa primera! Gora di base fatal. E ta play aki bo, mira nan. Nos tin ku haña ripetishon dje hugada aki. Ata ripetishon ta bin. Ata ripetishon ta bin. Wak hugada aki. Wak e hugada aki. El a mishi kuné. Sí. El a mishi kuné. Sí. El a mishi kuné. Tabatin, sí, no, tabatin dos out, tabatin dos out. Dos out tabatin? Sí, tabatin dos out. Sí, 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 tin razon. Sí, sí. El a mishi kuné. Sí, kota tabata mustra manera espectacular, ta espectacular tambe. Tog, bon, sero kareda, prome sero ku ekipo di Bubou ta logra saka for di Puerto Rico despues di tres inning kompleto, Kòrsou pabou kuater, Puerto Rico seis. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 GB, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 GB pa 189 florin pa luna. I lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 GB di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'e en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Nos ta bek directamente for di Theodore Ball Park cu e partido entre Puerto Rico y Corsou Pabou, valido pa e campeonato di Caribe, torneo di Caribe di Baseball Senior League. Pabou cu record di 3 gana, 0 perdi. E ekipo di Puerto Rico tin un ganá, dos pèrdí. Pa loke ta trata e standing kompleto, Kòrsou pa bou tres ganá, sero pèrdí, Kòrsou pa riba tres ganá, un pèrdí. E ekipo di Aruba tres ganá, un pèrdí. Boneiru un ganá, tres pèrdí. Puerto Rico un ganá, dos pèrdí. Repúblika Dominikana sero ganá, kuater pèrdí. Por bin un triple empate si mañan Pariba zona riba pabou den aki. Sí, por bin y weki tampoco un cabe ahí, no? Pabou ta banien manera ta biniendo duro den. Y mi ta kere pabou ta perde weki fácil. Team cu nan tin ahí, nan tin un bon equipo. Y e wega yo tin mas seca, nan tin nan tin un basto picheo cu nan por tres un pa wanta e wega pa nan. Ke meni e ofensiva cu nan tin ahí, mi ta kere para un wega pa dos carrera di diferencia fácil. No, no, nan tin hopi chance di bin bek. Y nan banki ta carga cu pitcher Kevin Rosina, Shanou Suarez, Dey Jendrick, Anita, Virgently Yamanica cu ta pichando y Izayan Mogen. Aruba tin un cambio di pitcher. Si. Puerto Rico ta manda. Sorry, Puerto Rico mi ke men. Derek no ta pichando n'e momentonan aki. Nan anuncia varios cambio. Awor nos ta pendiente pa haña e cambionan oficial. Nan ta bezig e cambionan ainda cu e manager ta bezig e cambio ainda cu Lopez. Pa el primer ricibi bin yud'é. Si, nos ta wak cu nos por scucha na momento cu Lopez ta anuncia e cambionan. Sí, anunciando e cambio. Tres ta bai nuebe. Sí, te pitcher ku ta na primera, a bai, tabata pitcher a Coto a bai nuebe. Pero mi tende Kevin pitcher. Kuater. No. Kuater bai tres. Anyway, nos ta pendiente pa e cambionan. Mientras tanto, nos tin e comentarionan manera nos anuncia awor ei cu e campeonato senior ta bai na Eastleigh, Michigan, 29 di juli. Mientras tanto, nos ta scuchando e cambionan. No, ahorita nuebe mi pitch anto. Sí, e scorer cu e Nuebe ta bai shete, shete bin picha. Nuebe bai shete, shete bin picha. Ahorita Pabon a bin picha. Sí. Pabon, nos ta pendiente wak e Asina difícil ko ita. E numbernan. Cambio den equipo di Puerto Rico. Ta sali fo'i dje partido Pabon, na su lugar ta drenta Mercedes. Ah, Mercedes. Pabon ta fo. Mercedes ta bai lugar di Pabon. Mercedes ta bira pitcher. Llanos, e pitcher ta bai segunda. Pitcher ta bai segunda. Cotto. Cotto ta bay right. 4 ta bay primera. Left fielder ta bay left. Ok. Bon, esey ta cambionan. Ta sali for wega pa bon ta Mercedes. Mercedes ta bay pitcher, pitcher ta bay segunda. Primera ta bay right. Segunda ta bay primera, right ta bay left. Kòrsou ta manda un bateador number 3, 4, 5. Si, tres dje grandinan ta bin bati. Presentando e pitcher, hopi aden bola. E hit by pitch aki. Trump hit by pitch. Na bate ta bini Shendrion, hopi poder, Martinez. Martinez a bin tuma turno. Jimenez ta den left den momentonan aki. Lanzamento bola alto. Sí, prácticamente ta carrera di empate prome bia, no, prome bia no. Aña pasá tambe nos pone e carrera di empate bin presentá den den e home plate. Cari bateo. E awor aki nos tin e trobe den di cuater inning. Ora un wega empatá. Sí, tin bon power tambe. Lanzamento ta bola afó. Chief umpire ta Lopez na primera Lucas, segunda Rosario, tercera Camejo. Nos ta directamente for di Tio Daou Ballpark treciendo campeonato di Caribe di C-League. Nos ta pendiente tambe pa e campeonato di Junior League. Ta prome bia den historia cu Corsou ta organisa di dos division. Mesun aña. Dos bola, un strike. Bien seña ta pasando aki. Aquí? Charlie Boy. Charlie pasando seña aki na granel. Ta bai tin ko? Si bo tin kurashi bo ta pidi pechot gewoon. Ahorita ahí terreno. Nada. Swing foul atras. Muy terreno ta robo un poco e plane fácil. Si, pasa e seña pa brua nan, pero nan no a kai den esena. A bin strike gewoon. Ke men di nan ta referí na Puerto Rico. Si, korekto. Pero einan bo bo bon robo pli. Perdí 6-4. Si. Movishon seo por trese. Sali mende Itoren. Brua na un tiki. Un fly altísimo. E tercera base un chance chiquito cu ne no. Bale dopi Riba dak. Bale Di hopi dugout. tin na Shedro na bai riba Jack. Si. Alejandro cu la abri picha ta den right ne momento aki. Jimenez cu tabata right ta den left. E lanzamento bola alto, basta bon speed. Si, el a sorprende nan cu un speed alto aki. Bon, awor cu pari 6-4 den di 4 inning, te sa ki bo tin cu hasta. Ahí tur bo ponga of para o wara batazo. Na momento cu e yega base si, cu bo tin bo carrera di empate na segunda, ya depende cu Clay bin bati, bo ponga toque tampoco, bo tin cu laga bati fondo. Baseball tin su momentonan cu bo ponga bo wega, pero tin momento cu bo tin cu para laga wega un. Laga wega un. Ediel Mercedes ta e pitcher. Mercedes ta presenta di banda e lanzamento fly, esaki si ta cohibel. Tercera ta bay, tercera ta bay, pitcher ta bay, tercera laga e bala cay. Tercera laga e bala cay. Pase tambe no, la pase por bay. Si, si. Ma wak e score ta pone cu e bala cu la cay. Cu a alarga e bida dje batidor. Te repeticion ta bini aki. Fly aki ta ta dje dificil ei. No, no, don, ni halto masha Si, ta. si, si. Bo ta keda cu bo bista. Keep your eye on the ball. Mal balotacion di bala hoy. Bo a duna Martinez un chance aki. Guarda bo curpa. Si, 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 si. Error ta paga. Si. Presentando e pitcher Mercedes di banda e lanzamento swing riba e curva den bashe strike di tres ponche pa Martinez. Di dos ponche pa Martinez. Sí. Pero primo el a swing un par di bala malo Sí, tambe. sí. Sa ki mes tuni nan bala hopi aden. Sí. Ta ta pensa cu e curva ta bin cay riba plato. Mirando e zona grandi di e umpire. Todo caso Clay Winkler na bate. Pabou atras 6 pa 4 den abri di 4 inning. Wante swing bon riba e curva. Si, bon bista einan. Si. Sigui bala bon, mira ke bala ta kai laga bai. Bo ta mira ku tur un otro ku ta sigui bala, sigui lansamentu. I no ta yega swing pa loko. Ta un arte koe tambe, eh. Sigui bala pa bo batié. Tur hende tin e arte ei. Si, no, no. Tin ta kurvanan ta bati mes. Tin e ta guess. Hopi e ta guess. Mayoria. Bon, bon bista riba otro curva grandi. Na rand di esquina. Bola afó. Te wen klaar. Bon para einan. Vamos a que piche ta risco un recta awor aki. Dos bola riba dos curva. Dos y nada awor ki si tin ku tuma. Eh. Carrera di empate ta. Si. Dje subi. Y dead ball trobe. Di dos. Ultimo turno tambe le recibi hit by pitch. Si. Total di 1, 2, 3, 4, 5. Hit by pitch. 5 Pelotazo. Ta mas hopi mes pa un wega di baseball. Manager ta sali. Ba tene di un wega hopi base por bola di. Pero tanto hit by pitches. Ja. Ta na MLB Major ta tin warning bien ko. Nos ta directamente for di Theodore Ballpark. Puerto Rico 6, Pabao 4. E manager bin sali papia ku umpire. Sí. Ke drible pitcher e ta bai. Sí, e ta tranquilo. Pa loke ta te weganan di awe, Aruba gana Puerto Rico seis kuater despues ku Aruba perde dieseis pa un ayera kontra selekshon di Pabou. Boneiru a sorprende Republika Dominikana ganando ocho pa shete. Aruba bin bek duro atrobe kontra Pariba knockout diestres pa tres. Republika Dominikana tin wega nan? No, no, sero gana kuater perdi. Tok bon, bo bisa la sorprende. Bon, ya. Bo senti wega bo bisa. Porque mi wega bisa que empatá. Bo tin un punto de Dino. Batazo de tercera short. Di hit pa left. Nan ta para e corredor na tercera. Bon parada. Charlie, bon coaching. Bon parada. Bata hopi duro. No, Charlie ta un coach hopi activo. Sí. E ta, e ta, e ta anticipa hopi bon, hopi bon mes. Hopi be e ta, e ta corre bin dilanti pe tin miyo bista tambe riba e hugada. Bo tene mas amplio. Sí. Bo ta mira Eso riba revia duro, duro. Tercera base bula cabe. Bala pasa caba. Bala llega left, masha lihe mes. Left a corre ataca bon. Castillo di 1-1. Familia Castillo. Nieto di Nio Castillo, Rignald. Bon swing tin. Charlie ta un dje coach nan hopi agresief. Den sentido ku e ta coach hopi smak, e ta keda riba tur hugada. Tin mas coach, bo sa kende Jansen. Gionelo. Si, tambe ta un coach. Si, ta bin slide na un pareu ke koredó Si, si, si. E ta hopi, e ta biba ke wega. Ta tur coach ta biba ku wega. Bon blokia einan pa e catcher. Bo ta tin triple A, biba ku wega. Sander Ribon. Bo sa e jugadornan ku ta aktivo tambe tin ora ta tok un tiki mas aktivo komo coach. Zaino Everett. Si. Biba ku wega. Fico. Kore brasa brasa ke koredó bion. E partido ta 6-4. Swing grandi riba e curva. Strike di dos. Nathan Cantillo ta tin un bon ítem jugador di carrera. Wit fuerte pa left. Sí, dale bon. Anterior, sí. Sí, ta di 1-1 awe. Nathan Castillo. E tiene curpa, bo sa. E tiene curpa. Sí. Dale bala bon. Tur seleccion di su edad la participa allí. Batazo pa short. No ta bai tin double play. Pa segundo un out. No, di vuelta pa primera. No tin tiro. Wega empatado. Wega empatado 6-5. Ah, dos carreras cinco. Dos carreras. Sí. Eh, ate repetición ta bini aquí na. Eh, batazo pa short. E short ta kue. Tira pa segunda. Segura un out. Sí. Bala ta mucho lento pa double play. Sí. Ta deshando Trump a nota Gino. Awor aki nos tin na base. Vamos wak. Sí, Mogen. Segun mi ta 6-5, nos a check un dies aki. Ang carrera no drenta ora tin riba e Ah, so ora hit pa left carrera no drenta? No. Ok, ok. No, ora ora ta 6-5. 6-5. Sí. So ora Winklar ta na tercera, bo tin razon. Winklar ta na tercera, anto Castillo na primera. Tin dos out, Mogen ku ta batiendo di uno uno. Hit by pitch, hit den su turno anterior ku un hit awor ke ta empate wega. Si nan keda leu e ta bolbe pone abou. So ta toka bon. Sentando e pitcher. E lanzamento. Bola. Aki si por tin accion den wega. Aki mester tin accion. 6, 5, bo por pone, segun ami, bo por pone Castillo core. Mi ta pone Castillo core. Si. Sea bay. Si, hopi seña. Un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete. Shete Show seña. completo. Shete estrella o shete seña. Show completo di Chalio. Strike Nada. canta. Bon strike. 600 dje male mane e publico a reacciona. Amo mira e strike. Gershon Moken. Estilista den ponemento di toque. Pone presion riba nan. Dos out, mi ta mand'é, mi ta un delay steal. Trata na wanta e swing, foul atras. Bala ku em, bala ku em. Un tiki pasivo of E curva Castillo ku e- de swing ku mion speed. 6 pa 5, poko poko pero sigur. Ekipo di Kòrsou pa bou yegando serka, aserkando Puerto Rico, score ta 6 pa 5. Tin dos out, koredor na eskina nan. Presentando e pitcher Mercedes, e lanzamento, bola. Conteo ta 2 y 2. Rick Banda cana bin esquina den esne cu dos strike. Pone man na mi corazon. E right field basta den. Conteo ta 3 y 2. Bochi ta mustra 2 y 3 y 2. 2? 3 y 2 e ta? Sí, ban spera. Bola di Lanzamento, 4. Sí. bola 4. Sí. Sí, ban pone bale. Nan por reclama. No e bale no. No, bola, bola leu. Sí, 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 sí. Y nos tin e ami ta sinta net, net, net tras di un plate. Sí, sí. No e bale no ta strike. Wouter ta bini e ta batiendo di un y nada. Basta por bola caba ponche. Fares Wouter a bate. Bon batedor. Bon filador tambe. Swing riba e curva. Ahora ta hopi afo, hopi afo, hopi afo. Sí, la gas, la gas recta. Sí. Aki Joseph Sine, so tiro pa gas. Bati un machoconcito pa pitcher fácil out. Awor ki e pitcher mester cu confianza tira un curva mas cu ta bai laga e catcher. Sí, ya no sin masha trabou di haci. Correcto. Bala bai duro bai tambe. Bal pitcher mas miho. Bata bai laga e catcher, Gino. No sa yin. Tira bon, bata bai laga. Mas, mas, bien tempo tambe. Mas carrera ta bini. Esun tambe bien tempo. Sí, sí. Sí, loke ta pasa si DJ cuminsa toca fe drempa. Un gato la subi tereno, bata bin fe right field. Nos tin wak e ripeticion. Sí, nan por sali reclama. Emocion, esey ni mag tampoco. Nan a splica e e equiponan, e cuerpo tecnico cu bo no tin mag di sali si hugada caba. Wak e, ban wak e ripeticion. Pendiente pa e ripeticion awor ei. Ve que empatá na seis, no se ve riba shete Dos tambe. carreras sí. Sí, sí, sí. Empatá na seis, gaba bai shete. Curva grandi. Na tercera ta corre hockey Gershon Mogen. Riba e hugada ei. Sí, awor Anota Winklar. Revier ku Winklar. Correcto. Winklar promé despues Revier. No, Winklar o Castillo. No? Of Cas sí, Winklar o Castillo. Mogen ta na tercera. Revier a sali out riba fielder choice di Castillo, Rolling Bashor. Sí, correcto. Ken sali out? A mi tin ku Castillo sali out. No, no. Revier out na segunda, force out. Ah, ok. So Castillo Ok, sí, bate pa correcto, fielder correcto, choice, correcto, Elias. bo tin razon. Correcto. Un fly Hasta la por calle. mira pa Felo. Sí. E fly ta bai, e right fielder bai pa tras, e bon opinion di dje. Ta koe fácil, bon koe tambe. Pa out number 3, pero un total di 3 careda pa e equipo di Pabao. Aki nan den cabes di di cuater inning. Nan ta bai ariba cu score di shete pa seis. Te repeticion ta bini aki. E fly pa right, right ta kore bon, a kore bon Sí, tambe. Bon ta fácil, coto, sí, coto. coto. Esta bon. Mi ta empresario, tata, ruman y amigo. Cu Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansa y mi por cumpli cu mi compromisonan facilmente. Empresario apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'e en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Y nos ta bibi directo for di Tio Daou Ballpark. Nos ta bay bom di di cuater inning. E pitcher Yamanika que tu bay riba montículo pa equipo di Corsou. Y ta vindo un turno pa equipo di Puerto Rico. E parti di ariba, cu ta Rivera center field, Ribou catcher y Llanos, cu ta e pitcher awor aki. No, si. Correcto. Rivera. Señor Pode dar um Tazo batazo pa short. E shortstop di la primera out. Out number 1 ta cay. Via di 6-3, 63, short pa primera. Sí, Amigo Jeffrey a change un rato. Si, correcto. Si. Gino tambe nada, mi ta comenta. Si. Bon tiro di shortstop. Curly Marta. Nos ta purba na varia mas tanto posibel pa esnan ku ta sigui nos riba e plataforma digitalnan di Extra. Ribou ta bin tuma turno. Señor Tazo dura atrobe pa Marta, tine den gran forma, e tiro pa primera. Di 6-3, 63. Short pa primera, out number 2 ta kai. Out number 2, Marta fácil. Pa primera, pecho, out. Tres división ta bini. Tem aki. Fácil. Kue sigur'é. Tiro, brasa, tremendo. Asertá y precies. Y hecho ku tin Castellón tambe, balor duro bimo, ni pa que atacar, busca nada. Ni pa que esconde tampoco. No. Core pa bala que sí. Ah, Marta seguro que no. Swing, un foul. Bate Llanos. Llanos ta e tercer bate. Pero ta ken ta pichando awor aki pa Puerto Rico? Puerto Rico ta pichando Mercedes. Correcto, si, e un 30 bien Si, picha. correcto. Si, Cuando entra lo calle Si, en la field. Correcto. Cero bola, un strike. E conteo. E pitcher Yamanika. Corsou pa bou contra Puerto Rico. Lanzamento. Afó. Leu. Y completamente pafó, bola prome. Un bola, un strike. Señor Vista riba publico aki. Banda di primera base, cu bin mayoria fanatico di pabou ta sinta. Otro batazo di foul patras di net. Shot Botaña. Aki se cay extra tu caminda. Fanatico na banda di tercera, fanatico na banda di primera. Den veld un adonan. Bibi directo for di Tio Daou Ballpark nos ta. Awe ta djarason. Ora cu esnan a sali number 1 na Corsou. Senior League di Liga Pabou enfrentando Puerto Rico. Tindo South, Corsou Pabou bay ariba cu score di 7-6. Afo completamente. Despues cu nan ta 6-0, nan a bin back 4 den di 3. 3 den di 4, tuma ventaha di partido. Si, tremendo comeback di ekipo di Pabou. Ta invicto. Unico ekipo invicto di competencia aki. Lanzamento, strike, Cantari 3. Uma papá. Ponche ta cay na pau number 3. Den bom di di kuater. Nada pa ekipo di Puerto Rico den di kuater. Nos ta hungando kuater inning kompleto. Kòrsou pa bou tin shete, Puerto Rico tin seis. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bo ta ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'e en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo, SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB. We know government. Nos ta back directamente for di Tio Double Park. E partido di Senior League. Campeonato Latinoamericano. Momento cu Curly Marta, shortstop, ta bin tuma turno. Ta bateando di 3 nada we. E ta shortstop di ekipo di Kòrsou. Riba montíkulo ku ta bai pa ekipo di Puerto Rico. Nos tin Mercedes. E lansamentu ta bou, ball promé. Pa Curly Marta. Mr. $1 Million Man. Golden Baby. En Jeffrey tambe. Bonus Baby. Klapa firma. Mercedes, lanzamiento. So grande vale fila atrás, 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 atrás. Yo para de, de defensa y atrás. Un pasaje, Curly Marta ta pasa y llega a segunda base. Nan ta indiká dos bases, sí. Doblete. Dos bases. Stand up double. Ora ku bala pika i sali for di tereno pa Curly Marta. Sí, mas awor el a sluip e batazo grandi aki. El a haña dos via base i un via base por bola, un via fly pa center. Ata repetishon ta bini aki. Bon power. Na fila bai atras, atras, atras. E bala pika. Bola fence. I ku e fiesta di start. Sí, fiesta di start usa. Judrick Profar ta bin tuma turno. E tambe ta di 2-0. El a anotá un karera sí, tin un hit by pitch. Risibí. Curly Marta na segunda base. No tin out. Pabou Kòrsou menasando aki den kabes di 5. Nan ta gana ku score 7-6. Despues ku ta atras 6-0. Swing, golos, grandi swing. Sí, swing grandi, swing pa tira afó. Esta aki di pia, bala di bou di foul, naturalmente. Otro bateadó di poder. Segunda base di selekshon Pabou Kòrsou. Un time pidi. Sí. Ta Ediel Mercedes. Un time pidi pa Merit. Merit ta papiando ku e plate umpire. Sí, nada mas un señal aki tras. No? Sí. Sí. Un kos straño aki tras. Sí. Koredó na segunda base ta Curly Marte, bateadó ta Judrick Profar. E di dos bateadó di line-up ekipo di Pabou. E pitcher Mercedes. Tumando hopi tempu, ta sali, pero no ta kubri. Ta 30 back. Wega ku un drive di spanning. Pero independiente ku ta pasa sigur. O Profar tumando turno. Kurva grandi. Bayo Lopez ya gust'é, ta kant'é. Si. P'e di dos. Ta p'esei tin bia e batedornan ta swing. M'a komprendé. E bola den, ku ta pasa e bola den pa evitá, Si. espesialmente ku dos strike. Si, e ta e ta un poko soshal awe, ta dos banda. Pero ta parti dje wega, ta komo bo tin ku siña fe chikí deal kuné. Si, un zona basta grandi, Si, bo tin ku siña pero deal kuné. konsistente. Si. E pitcher Mercedes. Suesa duro den direccion di short. Ta pasa bay su pia bay patras. Un pasa Curly Marta ta bay tercera. Nan ta mandele home. E tiro ta bia den y te segunda base. Profar y Marta ta nota careda number ocho. Sí, un batazo duro aki nan Gino, durísimo pa short. Ke short a lanta prome, bala pase prome ke pensa. Durísimo e batazo aki. Te, el a bay tira un bista tambe. Y Curly Marta corre bon, bay back. Si bo no nota, no ta nada. Sí. Pero debi ku nan fumble tambe, e ta tin hopi chance di yega. Bon remarke di Jeffrey Martina. Curly Marta para wak jugada, pasobra jugada su dilanti. Tremendo, tremendo remarke. E partido awo 8-6, riba un batazo fuerte. Te ora ke ke chorke bai abou, e bala basa bai lag'é. Sí. Bon corremento di base tambe importante pa e wega. Claro. Tromp te bateador e tercera base. Batazo di foul. E ta batiendo di un nada. Un turno, di un ponche. Hay un base por bola. Hit by pitch. Tambe tin un carrera anota. Naturalmente pa e seleccion di Pabao. Cu chance di amplia nan ventaha awor. Corriendo na segunda nos tin Profar. Tromp cu un chance unico pa empuha un carrera aki nan pa su team. Swing grandi den bashi. E ta e re. Riba un curva grandi tambe dje pitcher, pitcher Mercedes. E ta den e buraku, cero bola, dos strike. No tin out. Profar ta kore na segunda. Segunda base ta kuid'é naturalmente. E ta bole ku e curva lento, e ta bai ku e dilanti, e ta foule pa atras, e ta na bida. Na bida bo mester ta, pa bo por disfruta di bida. E bateador ta Tromp. E te cuart, e te tercer bate dje equipo. Seleccion di Pabao. Purbando na amplia ventaha. Ya nos tin 8-6 ariba. Riba equipo di Puerto Rico. Pero nos ke mas. Otro ta kini pieza. Ke djis tras ei. Otro foul ball. Sí, e pitcher a trata na sorprende ku recta. I e batedor Tromp a kini pia e bala. Defendiendo su turno, Turco tin ke laga bai. Lopez ta pidi bala. Bala ta mi nomber, bala. Hopi tin canción ta tin bala tambe. Hopi canción, sí, canción ku bala den. Sí. Sí, no. Son mas conocido son de Orville Villano. Laga bala bai kue. Sí, laga bala bai kue. Tin tambe di nos amigo Jani Reisen. Son grandi pa center, ta bai atras, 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 ta para cómodo, tin ke wante ta captura. Mesora Profar ta bisa corre bai tercera, tiro ta bem completamente desvia. Safe na tercera. Tromp ta muri ku fly pa center. Sí, Tromp bai leu. Parti mas deep, no? Sí, leu, leu, leu. Bon pa e corredor por move fácil. I el a avansa, el a hasi trabou, el a avansa e corredor. Sí, nos mira con e center fielder. Rivera ta bai te patras ya, kue tira den. Sí. Tiro ta basta leu fe tercera base. Tu mande pe cut off man naturalmente. Si no, si no tuma lugar. No. El a corre hopi. Fly pa center, out number 1. I Shadron Martinez, oportunidad di empuha su prome carrera den inning. Este cuarto bate. Ta batiendo di dos nada, dos ponche. Dure batazo short aki, tiene e tiro largo pa primera. Safe na primera, primera base kita, carrera number 9 ta nota den pia di Profar for di tercera. Tremendo jugada, Joshua. Sí, tremendo jugada di shortstop. Nos ta wak repeticion. Bula cabes cu e bala lanta, tira. I aki bo ta mira con cu bay bin. Tin ora bo ta mira un jugador ta tira cabes na primera. E ta peligroso, pero den caso aki bo ta mira ki primera base cuminsa move. Ke men di hopi bia se bo move den direccion. Di home plate pe ku e bala e ora bo tin ku tira kabes pero un todo kaso kayente wega. Si. El a tira kabes. Si bo ta los laga bai. Si, si, korekto. Hopi ota un koredor tira kabes kaminda primera base move mes. Bala den pecho. E primera su pia mane slip. Si. Slip el a slip. Si, bala ta manera tin ke abri. No, si el a tene su pia, le la un out, pero si mi ora el a bane bai pa bai anda su pia pa tras, su pia slip. Sí. E shortstop a bisa ke pas'é. El a mustra mane mi pia slip i bou nan. Berdad el a hasi un kos straño. I primera no a konkuta ta yega para primera. No. E e e movishon straño ne Jeffrey por tin un nomber pa nan. Scaramucha. Hola, hola aki den. Sí. Do, abo tin huma aki den ta hola chino. Winklar, Clay Winklar, e center fielder bin tuma turno. Un Sí. ponche, dos hit by pecho be. Tambe di hopi poder mes. Para ketu. Abao, aden, Sí, bol te hola, te hola, te hola, bista di hola. Sí. Tur hende ta den hola. Esta Puerto Rico ta parti di Sí, nos hola. Puerto Rico join nos hola aquí, vamos na boca. Tiro primera, sí, na primera. Sí. Tin un primera base bon pitcher. Pa tu cuenta bai piera, su pia ta malo. El conteo ta 0, un bola, 0 strike. Pa Clay Winklar coriendo na primera nos tin Chandrion Martinez, quien va arriba infield naturalmente. Batazo duro batie, saque shortstop a bula aguanta. E pitcher Mercedes que tu bai. Fly altísimo, dolor de cabeza. E tercera trope, la nos va a contar con él. Anche yo le voy foul. Sí. No, yo no puedo decir nada. Sí. Foul para banda y tercero. Fly up y alto. Charlie está indicando na G. Bam, bam, bam. Stop di 30, bou di G. Sí, primera base, Jacob Segun ami Villalobos, el a bay segunda bin back primera den cambionan cu ta tin. Sí. Si me dos hungadónan mane cu e e física mas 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 corpulento ta Claywen Clark cu Curly Martin. Sí. Profar ta un tiki grandi tambe pero físicamente mane mi ta haña Claywen Clark tin hopi style di e e segunda base di Scorpions Van Gurp. Correcto. Clay ta mas outfielder. Sí. Bon, Curva bon forte, vista. sigui hombre, ta eh eh. Sigui, ta sigui na nechi. Akan de strike? Ja. Coña me Ataniro, Ataniro de un pieza ta canta. Yo para te, Yo para no, te. yo. Amo kere bota bien que es un tour mi ta kue bala. Bala bou, bala laria. KTK, bo sa ken ta de Acosta, loke ta hefe di seguridad di KTK, Jonas. Jonas su dunga den Baranga. Ah, Jonas, Si, si. si, si, e ta hefe di seguridad di Original. KTK. KTK, Si. ok. Come tur cos. Den un reunion ei, e pitch, e pitcher a lesiona su mes. Se identifica cu e pitcher cu drenta pa bin picha, e hungador cu drenta pa bin picha por tira lanzamento tera ya ta bon ke ta bisa ke ta cla. Correcto. E umpire no por bisa ta basta. No. Mientras tanto, nos ta bay studio pa algun uso comercial. Djis nos ta back directamente for di Theodore Ballpark. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna. I lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Pizza Hut a kumpli 40 aña i esei nos ta selebr'é en grande ku nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon i tir'é den buzon. Asina bo tin chèns di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. For di Theodore Ballpark, wega na e momentonan aki entre Pabou, Kòrsou, 9 pa 6. Kòrsou bin bèk bon, Pabou. I nota kuater karera den di tres, tres karera den di kuater, dos te ainda den di sinku pa bòlta skor di 6 pa 0 i hasi wega 9 pa 6 manera Gino Balderian a antisipá. Tin un pitcher nobo pa ekipo di Puerto Rico. Si mi ta Pabon a drenta wega back, no? Sí. Pabon a re-enter. Sí. Anto Pabon a bin picha. A drenta Pabon, sali pa malu. Sí, basta kambio aki. E manager di ekipo di Puerto Rico hasiendo kambio, no? Sí, Gino, meneer antisipá ku e ofensiva ku nos check. Sí, ofensiva di Pabou, nan mester pa bolta score i e aki mentalmente ta sibo mas fuerte mes. 6-0, no ta un score chikitu. Un score ku si bo bin back. Ta un tremendo trabou, sigur di ofensiva. I di bo picheo, sorry, wanta despues, sí, 2-0 na por despues. Di seis karera. Anto, nan oportunidat pa bo bin back. Sí, 2-0 na importantísimo. I nos tin kabes di 5 inning. Un wega ku tin bai 7 inning. Kòrsou Pabou ta ariba ku score 9 pa 6. Despues ya nos tin dos karera den inning aki. Wega ta 9-6 òf 10 pa 6. Jeffrey. Wega ta 9 pa 6. 9 pa 6. Sí. Sí, 9 pa 6. Nos tin dos karera anotá den inning aki. Korektamente. E bateadó ku ta bai, ta Clay Winkler. Despues ku e pitcher di Puerto Rico le zafó kompletamente bola. Koriendo na primera ku ta bai, nos tin Judrek Profar. No, Shadron Martinez. Profar a nota. E kuarto bate Shadron Martinez ta koriendo na primera base. Tin un out. Kòrsou tratando na amplia. Swing den bashí. Uma papá. Ponche ta kai aki nan. E lansamentu tabata uma di berdat tambe, Gino. Sí. Lansamentu duru, rekta. El a mane keda wa mane fi mente mi mira koki. Sí. I bon pensá tambe na momento ku bo ta mira ku Clay Winkler tabata bon riba kurva. Bon di settle. Rivier ta esun ku ta tuma primera base. E tin dos hit anochi. Ta batiendo di 3-2. Fly pa primera. Hit den di 3 inning. La ta karera. Hit den di 4 inning. Empuhadó di dos karera. Den di 4 inning. Anto, nan ku realmente a produsí pa Pabou Kòrsou. Awor ta 0 ball, un strike. Si Payson, Rivier, dos hit pa left, den clutch. Na momento ku e ekipo tabata bini back, den tres inning tabata klave i den kuater tambe tabata klave. Tur dos bia ku hit pa left. Su liña, lleno de viva banda. Un pasaje, koredó Martínez, dobla segunda, bai tersera. Te den burraco i atras, yo para den. Esta bai home, nada manda home, koredó bai tersera, tiro viene kuater. Di kabes na tersera, para tambe la que. Pero esta para na tersera. Ai, ai, ai. Check pousa, check pousa. Rivier den gran forma. Payson Rivier a dirigí e lansamentu aki tremendo. Pa right center, kaminda ta tiene, wak ripetishon aki dan. Bala aki sólido, bala pika, ekstendé, resultá te patras ya. E center field kòrta bon, tira bon pa cut off man, un bon tiro por aki. Tiro ta perfekto, sí. Sí. Tiro lo mester net, manera bo di, perfecto, unico manera cu lo ta tin chens di saca Riviera na tercera. Empuhador di mas careda awe ta cayente, ta huma huma. Si, Riviera a cuminsa cu cuater hit den dies turno, ta batiendo di cuater tres. Ora el a bira ocho dies tres. Si, nos tin cu e partido ta. Suro ta soba tercera fácil, straight riba dje. E ta bai un tok, kon bin bisa dos out tin. Ay ay ay, ta teke completao. Ta tin mester. Bai primera normal, out number 3 di 5 pa 2. Pero ekipo di Pabou Kòrsou ta nota un total di 3 kareda pa tuma ventaha awor di 10 pa 6 Sí, a aki den a kabes di repeticion 5. akinan. Sí. Sí, pero esey tambe mester bini gewoon, el a scapa, Sí. mester bai primera normal, Sí. e tercera base. Correcto. Payson Riviera den pantaya di Sí. Extra Nos ta- Digital. Nos tin 4 inning y mei. Kòrsou ta riba ku score di 10 pa 6. Nos ta bai pa un break komersial. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe beta ke. Nos tin bek, ta su turno riba e pitcher ku ta sigui di hit pa center. Alegremente asina, un batazo solido di Alejandro Cote, cuarto bate. Instalá na primera base Alejandro Coto. Coto kumsa como pitcher, despues el a bai primera, despues el a bai right field, sumi el a bin primera back. Sí. E partido 10 pa 6. Kòrsou pa bou a bòlta e skor kompleto. Awor tin un ventaha di kuater kareda. Despues ku a nota kuater den di tres, tres den di kuater, tres den di sinku. I e kinto bate Jacob Villalobos ta bin tuma turno. Tiro pa primera, la yega safe. Si, e primer base manera arma kaba primi. Bo tin ku tira e lie un be. Bo tin ku primi tirando lie. Ku chèns di tira mal. E bateador slengu. Batea di dos nada we. Yamanica ketu bai riba montículo. Está en strike cantá riba esquina djafó. Drenta di relevo. Pone e team riba un silencio mesora. En permití nada mas. Sí, Yamanica bes trabou. Ora el a tira mas leve pa primera. E tin Tres inning completo tirá, 42 lanzamentu, solamente dos hit, un ponche tirá. Na e bon respaldo di su defensiva tambe, especialmente su shortstop. Skina djafó, strike kantá e di dos. Lopez gust'é, catcher gust'é i Amanica gust'é. Fanátikonan tambe ta kontentu. Sero bola dos strike, e ta den un problema ei. Yamanica. Señor ta contrali pa shot tercera. Tiene, e ta bai segundo un out. Segundo ta bai primera. Jabao! Safe na primera. Nechi. Si, un djabou por bòltu. Si, bunita. I e manera ku e tersera tambe tira un bon tiru pa segunda, naturalmente ku batedó links batiendo. Anto karga un tiki, la kue dejando Trump tira pe. Bon stretch di Payson Rivera. Payson Riviera. E tambe stretch, úniko mi a sinti ku tersera saka bala djabou. E ta di un tiki mas el a laga un par di sekonde. E koredó bai segunda, tiro pa segunda, one ball pa segunda, di kabes safe na segunda. Robo di base pa Ribou. Ribou agresivo. No, di pa Villa, Villalobo. Si, Villalobo. Si, el a pasa pa fielder choice. Koredó na segunda base, tin out. Ribou ta esun ku ta tumando turno, ta batiendo dos un ponche ku un hit konektá. Esei ta den abou. Bola. Plate umpire indikando ku ta un bola, un strike. Esei ta konteo. Villalobos awe di dos nada. Liña pa segunda i di short pa primera. Señor ta duro di foul. Ban di tersera. Ta un bola, dos strike. Ta di un buraku ei. So mira e scoreboard marka ei. Mañan, mañan ta último fecha di vuelta regular. Nueve Repúblika Dominikana, Aruba. Despues Puerto Rico, Boneiru i Shetor. Pariba, pabou. Kòrsou, ariba, bou. Tur hende bin na blou. Si. Bin apoyá Kòrsou. Ai, ai, ai. Un rimamentu formal. Sali doblera, na recortido. Nos ta den bòm di 5 inning. E sexto bate tumando turno riba line-up. Ribou, Ribou, e tersera base. E tin un bola, tin dos strike. Yamanica presentando ku tu barrio Montículo. I duro batazo di foul. Line drive fuerte, bon topa. Dale duro. Si. Mucho ora dal un bala dura, asina ku bai foul, bo ta konsumí un tiki. Sla por nada. Ai, si. Lopez ta buska su bala nan, den su buzon. Bala kaba. Doblere. Seis doble. Seis doble. Si. Awor 7-7, ruman. Si? Si. Ainda pikete. Double LP. Si. No, 7-6. 7-6. Anto ta kanta den mi 7-7. No bin ku pikete. Ya ku 7-6. Ba pone mi bira wise. Eha. Ta tempu sopi? Si. E pitcher Yamanica. Grandi kurva tras di bateadó bola. Bon kueho di catcher. Si. Mogen den gran forma. Pèrdè bala tras di bateadó. Hopi fásil. E tema na Melda tin típiko sopito mi ku sa di Romana Evero. Si, di Santa Elena. Si. Yamanica. Afó. Su bala nan a kuminsá. Sabe ku el a kuminsá kansa un tiki. Bala nan a kuminsá kita hopi for di zona. Si, un out setting. Bon tata mi mester bisa di catcher Christian Mogen. Bon prepará. Bo mira ku mucha aki ta bon prepará. Bon prepará. E pitcher. Koriendo na segunda base, nos tin Villalobo. Swing, batazo grandi entre right center, center, baile. Winkler, Winkler tambe, tin ku bate pa tras ya. Joe Paradei. Un pasaje pa tersera tambe. Home ta anotá karera number 7 pa ekipo di Puerto Rico. Bon, nos bai e repetishon. Juega un kaba, mientras no sera karera bina un kaba. El a yega basta serka estatura, tu speed. Pero net niet. Repetishon tambe aki, Gino. Quasi, se ela, bai, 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 bai. Eu tin un último tres stap na kuater stap na ta no stap kontrali. Si. Si, bala mane bañ'é net. Net niet. Doblete konektá pa e bateadó Ribou. Ta e partido 10-7. Ora ku Villalobo ta anota for di segunda base. Tin aktividat den bullpen di Kòrsou pa bou. Mi mira Isaiah Mogen ta kalentando. Pabon tambe tuma turno. El a kuminsá e partido. Despues nan sak'é. bin bek. Si, ta di un i nada, tin un ponche risibí den e promé inning. I e ta pichando awor aki pa Puerto Rico. Si segun mi el a kuminsá kansa, su balan ta. Si, mester bin un kambio. Aparte keda haltu e ora sin speed, bo ta mira ku nan ta des, nan ta hopi for di zona. 10 pa 7 partido. Puerto Rico tratando na bini bek, nan di koredor na segunda base tin un out. Tambe ta fo bola. Sí, mi ta kere mester a lo menos drenta papia kuné. Wak konta kuné naturalmente. Bo tin bon ofensiva pero no tin pakiko laga e wega bai tampoko. Corriendo na segunda nos tin Ribó. Ryan Pabón tomando turno. Aden completamente bola di tres. Tres bolas, cero strike. Esperando turno. Jiménez. Puerto Rico tratando de hacer algo aquí. Puerto Rico promé ku e partido aki tin rèkòrt di un ganá i dos pèrdí. Úniko partido ku segun mi nan a gana ta kontra Repúblika Dominikana. Tori nan falta Boneiru. Sí, nan a gana Repúblika Dominikana diesnuebe sinku, pèrdè kontra Pabou, pèrdè kontra Aruba awe meinta. Tres bol un strike. Fly completamente den direccion di foul. E primero ta bay hopi mes. E ta slice pero e ta yega e bala. Bala ta cay. Un esfuerzo extraordinario. Un bala cu ta parse que ningun chance. A bay duro. Yegando dugout ainda ta bay duro. Y inteligentemente haci sliding. Si no bo no por wanta. Bo no por wanta, bo no por para. El a bay hopi entrega un. Wow. Payson Riviera e primera base pa e ekipo di Kòrsou Pabou. E konteo ta kompleto awor. Tres bola, dos strike, koredor na segunda base tin un out. E partido ta dies pa shete. Puerto Rico menasando aki den bòm di di sinku. E koredor tratando na deskontrolá e pitcher. E bateador ta pidi time. E pitcher tambe un awega riba dje, e sa masha bon ku den time kaba ta laga e gai ta bula bula numa. Si, si, si. Umpire a pidi time y no a sali mesora. E koredor ta molestia e pitcher, pero e bateador a pidi time. E ta sigui deskontrolá e lansamentu aden kompletamente bola di kuater e ta pèrdè. Mi ta kere esaki ta tur kos tambe p'e. Si, el a bai en direkshon di dugout tambe. Si, esaki ta tur kos p'e. Su último juice el a manda. Momento ku manager sali, Quincy Virgini. So bo ta trese e karera di empate na home plate ku e skor dies pa shete. Mi sa ku ta number seis ta bin tuma turno. Ta bon. Ki number e ta esun ku tin bati tin? Bo mira un kos pone kuater ei. Si paso kuater ta si o sinku. Sinku lo ta. Sinku si sinku si. Si Jimenez. Ahorita Jimenez si. Aris Jimenez. Pitcher nobo pa ekipo di Jeffrey tine pa nos mesora. Jeffrey ta Little League, Little League ta Jeffrey Martina. Si, nos ta e pitcher Yamanica a bati un bon actuacion, ta haya su aplauso mereci. Tres inning un tercio, 58 lanzamento tira. El a tuma tres hit, un carrera y carrera ta limpi. El a poncha un bateador y tira un base por bola. Esey ta Furgently Yamanica. Pitcher nobo pa haci mogen. Pitcher no di mucha estatura, curason grandi. Number, Izion bo kimen? Number 44, si. Izion. Izion. Izion, hombre, esta vaina. Izion. Izion Mogen ta drenta lugar di Yamanica. Uh -huh. Izion Mogen. Nos ta bai un break comercial y djis nos ta bek directamente for di Theodore Ballpark. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aportá na desaroyo di nos gobièrnu ta apoyá e hubentut i e komunidat kaminda nos ta biba i traha. Ku hopi orguyo SOAB ta sostené vários ekipo i aktividatnan di deporte den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 GB, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 GB pa 189 florin pa luna. I lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 GB di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koi beta ke. Pizza Hut a kumpli 40 aña i esei nos ta selebr'é en grande ku nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon i tir'é den buzon. Asina bo tin chèns di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Nos ta back directamente for di Theodore Ballpark. Un partido cu nos ta bay cumpli casi 3 ora transmitiendo. Nos ta apenas den bom di 5 inning. E 5 bay 7 inning. Ekipo di Kòrsou Pabou ta ariba ku skor di 10-7. Puerto Rico menasando den bom di 5. Nan tin koredor na segunda, primera. Tin un out. E karera di empate ta esun ku ta bin tuma turno den kaha di bateo naturalmente ku ta Aris Jimenez. Aris Jimenez ta batiendo di 2-1. Hit, karera notá den di 2 i fly pa center den di 3 inning. E pitcher, manera nos a bisa kaba, ta Isaían Mogen. Pitcher relevista pa Kòrsou Pabou. E ta sali tira bola. Un bola, 0 strike. Abriendo na primera i na segunda. Strike kantá e promé, un bola, un strike. Umpire Lopez. Ku posibilidat naturalmente di double play. Tin un out. Un rolling den kuadro, posibel dos pa selekshon Pabou di Kòrsou. Swing, foul. Koriendo na segunda Austin Ribou a konektá un doblete embahador di kareda. Na primera nos ta tin koriendo Ryan Pabon ku a risibí base por bola. Realmente a tuma desishon di saka e pitcher Yamanika ku a hasi un tremendo trabou. Feri dos inning ku el a drenta wanta e ekipo di Puerto Rico na seis kareda. Te ku awoki ku nan ku mas kontra di dje. A bin e kambio i Zion. Lanzamento basta cerca. E conteo ta pareu. Dos bola, dos strike. Tin un out. Puerto Rico a la carga, nan ta purba na hasi algo aki den. Señor tazo duro contrali, e segunda base de de front, fumble toque, está recupera, tira primera, está sacado na primera. Di 4, 3, 43, segunda pa primera, out número 2 ta kai. Si, un hugada bon toch, despues ku el a fumble. Zuri Profar sin ansha, el a kohe bala tira primera pa kompletá e out. Ta repetishon ta bini aki. El a bai na su man robes, kohe bala tira primera. Payson Rivière na primera a kompletá e out. Si, Rolly lo ta difísil pa saka double play tambe. Si, el a bai ke mente di double play, enton por ta einan el a fumble, enton el a disidí tira primera saka un out. Out importante aki ta. Importante out aki, e batedor aki hopi importante pa e wega aki. Esaki ta shortstop Pagan tumando turno. E number 17 den su lomba di Puerto Rico. Ku un hit e pasa e partido 10-9 i nan ta un team. Si, ta noveno bate. Si, ta altu. Un ball, un strike. Pa Pagan, e shortstop. Kòrsou Pabou tin 10, Puerto Rico tin 7. Aki den bom di di 5. Tratando na hasi algu bek Puerto Rico. Zion, kurva grandi ta keda afó, un tiki abou, bola di dos. E konteo ta dos bola un strike. Por di fanátikonan di Puerto Rico naturalmente ta pidi hit, nan ta pidi kareda. Loke ta fanátikonan di Kòrsou nan ke out. Yes, mei mei, tin rei, strike, kanta di dos. Dos bola, dos strike. Tin dos out, dos koredor na base. Nos ta den di dos parti di inning number sinku. 10-7 partido. Pabou ta ariba. Isaiah. Queen den bashi. Uma papa! Ponche ta kai akinan pa out number 3. Pero un karera pa ekipo di Puerto Rico. Aki den di 5. E partido ta bira awor 10-7 na fabor di Kòrsou. Pabou. Nos ta bai pa un break komersial. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna. I lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'e en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis breadsticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo, SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Nos ta back directamente for di Theodore Ballpark aki na Santa Rosa. Campeonato Latinoamericano di Senior League tumando lugar na Kòrsou. Nos ta awe riba un djarason, mañan ta e fecha final pa loke ta trata e promé buelta dje campeonato ekipo A kuater kuater ekiponan ku ta klasifiká pa topa otro un kon di kuater, dos kon di tres djabièrnè. E wega aki un ta importante pero mañan tambe sigur e partido pariba kontra pabou ta sumamente importante pa kabi kompletá kua ekipo ta klasifiká komo numero un. Si pa pariba sorprendé pabou mañan òf e gana di pabou mañan lo tin triple empate na promé lugá naturalmente. Tur kos ta kla pa nos tarde akinan den kabes di di seis inning. A Nathan Castillo tumando turno. E ta e right fielder awe ta batiendo di 2-1. Base por bola, hit konektá den di 3 i fielder choice i e tin un karera anotá pa su ekipo di Pabou Kòrsou. Alto riba su kabesa ta pasa bai patras. Bon velosidat. Ta Mogen segun mi ta na bate. Mogen Sí, bo tin razon. Seis Castillo tres. saka out. Sí. Korekto. Danki na Jeffrey Martino. Ah, no, sí. Bo ta sendé. Sta on. Wak e number mi di, ja. Semper Mi nos di mester, Castillo bira manera di extraño ahí. ja, semper nos mester por korigí otro. Sí, no. No mester ta. Se ta cheme, foul pa atras. Mayornan ke primero van a cabeza ta ki. No, esei no. Esei ta Castillo. Sí, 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 sí. Nos ta drecha un be. Anto bosan tambe por drecha nos tanto riba Facebook como app nos direct. Claro. E pitcher Pabon. Curva grandi. Catcher ta pidi umpire en primera. Que sa si bata pasa si flor. Bisa ku absolutamente ku no. Ahí tin dos strike awor aki. Mi ta mira kon leu e tercera base ta. Mi di. E ta pone Boca ta bon den cos mes mes. El a bote tres bia, tu tres bia yega fácil, tu perfecto. Duro batazo di foul. Dale bon. Si, si. Sinta bon riba dje. La hala un tiki demas. Pe liña di tercera y naturalmente bala ta pica di foul. Come tin dos bola, dos strike. El a cuminsa e wega aki cu averahe di tres shete sinku. Tres di den ocho turno, awor ki ta kuater di den nuebe turno. Kuater kuarenta i kuater. Si, mesora. Mesora. Piconazo skina fo bola di tres. Anto su bo su on base percentage, su OPS tur a bai laria paso. El embasa tres bene wegi. Si. Hit by pitch, hit, base por bola. Bon bista. Riba curva dje hoy. Su tasa duro pe tercera, ta pa rebond den gran forma, tiro largo pa primera, tremendo brasa. Bon brasa. 53, 5, 3, tercera pa primera, out numero 1 ta Sí, kai. bon brasa, bon brasa. Mes di tercera base. Wow. Jamsel Ribou. A repeticion ta bini. Kue si arma. Wow. Si, tin bon brasa hoy ta safe, eh. Sí, bo si brasa. Sí, tonga deep tambe. Stance riba su brasa. Y el a tuma su tempo. Tuma su Esa tempo, bala tiro liga. perfecto, sí. Wouter tambe tuma turno. Ahorita di dos nada. Swing perdi riba curva que aqui tá baila gay completamente. Riba esquina ya foi. Ayer tabata di 3-3. Clarence Wouter. A ver, embasar así den di dos cine pa base por bola. Ey. Hasta cerca. Sí. E prome partido contra Bonegro. El a bay di 2-2, di 2 wega. El a bay 3-1, di 3 wega. 3-3. Seis sí den totalidad, cabrón. Sí. Pasó grande y completamente di foul pa banda di right field atras. Cuminsa wega di 8-6, awor cu el a bay 2 y nada, ta 10-6, ta 6. Net, net. E conteo ta un bola, dos strike. Pa Wouter, el left fielder. E buscando fuerte cu basta su fele. Primera ta bay, ta bay, ta bay, ta bay, tin cu wanta. E tin den gran forma pa number 2. Sí, bon jugada di primera base. Cu ta Coto. Coto na Jacob Villalobos. Oh, porque ta Coto, me ta Coto, sorry. Coto dongando si abi right back in Coto, bom ante, Coto bom cambia ante. posicion, mas olvida, mas repeticion, ok, ta bay. Bon bista, keep your eye on the ball. Bon ado, bon ado. Bati bon. En picha malo tampoco. Si bon ante. Curly Marta tambe tuma turno. Homber poder. Ultimo turno. Un bon stadion. Sí. Casi, casi la ñe. Y e nan ke mira Curly Marta bati. Bon cu nan ta pone bati prome bate. Nos ke pa menos 7, 8 turno tur dia. E tin un home run conecta den su prome wega, wega contra Boneiro. Grande para la fila atrás, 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 Joe para D. E para total defense, back, Curly mata para segunda, e tiro para segunda, está 30. 6 na segunda. Power. Solido conecta e batazo cu e trobe. Demostrando su poder. Oh, di liña. Di liña. Se la cobente cu mal tabata yo. E, e. Dos batazo cruel. Sí. Bon batazo. Su dos ultimo palo en turno, nanta, dos batazo cu respet y autoridad. Ta instala na segunda base cu dos out. Judrek Profar tambe tuma turno. Tambe tin poder. En hit, Fly pa segunda, hit by pitch. Rolling the pitcher. Y el a embasa rolling duro cu pasa. Mei mei di pia di short bay pa atras. Un time pidi. Si, si. Umpire anta debe consulta alguien trobe. Ami ta kere awor cu tuma tur tempo ey. Tur ora nan nos ta bezig aki. Pa explica nada cu no ta importante. Sí, conversando, conversando. Y umpire di primera tambe yega cerca. Uta Lucas, nos ta mirando den momento aki Lucas, un curva mas grandi, López de Chief y umpire na segunda. Cu ta Mané Rosario o Camejo tambe ta bini. Si nan ta bai e manager a reclama algo. Por ta e guy a busca tag sin bala. Ah, fake tag. Si. Si, nos a mira. Pero kita kita e sancion eri. Nada, was skibi. Ui, mas e haci intencion, no sé si el haci intencion pa fake pone que la quiera. Was skibi so. Ya tin un guy ta trabajando cu nos. Na was skibi so. Was skibi, cos di casi 38 aña pasa. No sé, me cash was skibi. El a pone un pies pico. Sí, el que tampoco terreno, no. Para auto na snake, ta un was skibi. Ani que no. No sigue snake, no tu llega bo a night. Bo a night na. Es que me pone tu ruta te llega un día. Sí, no. Cash was skibi. 10 was skibi en un boot. Sí. Bom. 46-6-4. Short ku segunda da bola. Sí. Sí. Segunda da bai short, short da bai segunda. Yanes ta bai short, Pagan ta bai segunda, manera e anunciador oficial, segun nos scorer tambe, ta Viveka Hughes. Un grande na den scoring. Sí. Hopi ay Sí. den cos. Experiencia total. Profara, você do Costa Clap, toma turno. Aqui tem cabeça de 16. Swing duro, batazo contrário de foul. Violento. E ora e anunciador oficial, me sigue con style. Style mane na airport. Na batrek Chudrik Profar. Chudrik Profar ta batendo di. Di que jeito, não. Cambia tono, Sí. vai bem. Style stewardess. Dure, batazo para right field, da pica de hit. Mesore, tiro do corpo do Gol, Marta da Mignon. E tiro também neste primeira da corda. Facilmente safe não. Safe não. Cara, não vai nota para a equipe Sí. de Corsão, papau. Seguro que ele aparece. Sí, eso é repetição a minha Curly aparece. Ah, Curly não, ah, Charlie Merita para Curly. Aqui. Sí, essa é parte mira. Em todo caso. Pero é Sim, tiro não. a bem swag foi right Sim, field. sim, sim, Tira, sim. mas não tem que ter banda, assim, Sim. sem força. Sí, braço não tem que Sim, sim, Acabar. Wancalá. Ela pitch tá, bebê. É partido de vira Jason Pachete. É terceiro bate deixando Trump tomando turno. Swing violento. Sim. Deixando. Deixando Trump. E Profara conectar su prome hit já de noche. Ele vai contra ele duro com autoridade. Su prome hit e empurrar su prome carrera. Trump também buscando su prome hit. Entende também? Duro el lotazo, segunda base pique. E Tineta para ser shortstop. Tremendo jugada. De 4-6 se força out, out número 3. Manevo de. Un tremendo jugada, bayendo riba su backhand. Aí me Thiago tá com o guante, me la tirei, after com o man, pero un jugada tremendo, bayendo duro para center. Nós vai ter repetição de jogada aqui não. Ela com ela tira com o man. Sim, Sí. você ela vai contra ele, bayendo center. Tremendo jugada de segunda base, um cambio na hora também. Depois de 5 innings meio. 5 innings e meio, Corsou Pabau, 1, Puerto Rico 7. Pizza Hut a cumpli 40 aña y asina nos ta celebra en grande. Cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis breadsticks. Pa 40 florin. Cheese yena bo datosnan. Patras di e bon y tir'e den buzon. Asina, bo tin chance di gana un di e day pass nan di Corendon for two. Pizza Hut. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi, aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno, ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo, SOAB ta sostene varios ekipo y actividad di deporte, den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, we know government. Mi ta empresario, tata, ruman y amigo. Cu Flow Business Mobile Plan 35 GB, mi bida ta balansa y mi por cumpli cu mi compromisonan. fásilmente. Empresario apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna. I lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe beta ke. Nos t'ei, nos t'ei back directamente for di Tio Double Park aki na Santa Rosa. Ke partido bibi directo, loke ta Senior League. Nos ta hungando Kòrsou pa bou kontra di ekipo di Puerto Rico. Nos ta bai bòm di di seis, e partido 11-7. Kòrsou pa bou naturalmente ariba di e skor. I Zion te pitcher di Kòrsou pa bou riba motíkulo despues ku el a drenta relevo den di sinku inning, den bòm di di sinku inning. I tumando turno nos tin Riviera e center fielder. E ta lead off man. Riba e line up ekipo di Puerto Rico e ta center field. Awe tin un infield den su prome turno. Karera no ta. Despues el a embasa riba eror. Karera no ta. I el a muri 6-3 den di kuater inning. Esaki ta su di kuater turno. Swing embashi. Huma papa. Ponche ta kai pa o number un. Huma riba Rivera aki. Y Mogen un relevista den gran forma. Solamente 11 bala den momento aki. Pero e ta tira huma tambe. Si, e tira huma. Si, e tira huma, bon curva tambe. E ultimo out cu el a saca den inning pasa tabata un curva afo, domina e bateador cu ne. Si, e tin dos ponche. Ton Rolling pa segunda. Tres tin enfrenta, nada ainda di hende ni embasa riba dje. Ribot ta bin tuma turno. E catcher ta batiendo di 3-2. Strike canta prome. Enguste, dia ta fo. Pair di papia cu ne sigur conociendo Lopez. E ta yama e manager tomando su tempo. Lopez si ke pa nos caba ongeveer mitad di 12 ne. E coach tambe ta tuma su tempo. Un pa un e ta cana Sí. bin. Ta bai tin dos waarschuwingen nan pareu. Sí. Un pa manager, un pa batidor. Tempo nos haña verkeer, bo ta haña waarschuwingsbord. Un bordje ta pone kla, bo ta gewaarschuwd. Sí, pero a mester siña no reclama bola cu strike. Ta un kofer felo, mi bebe batidornan. Pero bo tin ku sintié den muchanan fe chikitu. E wega por kana smooth. Sí, bo tin ku pare, ku batidor pare kos ei nan den tòm kla. Sí. Paso umpire ta kambia su desishon tòg. Swing! E e. Rekta puru. Sí, sí. I Zion, bon relevista. Bien ei den, basha strike. Sí. Rekta puru den. Bidim. Un bola, dos strike. Nos wak ke ta bin kuné. Un ta ribou. Rekta tur e ta keda bou. Ora i dos e ta reta nan tambe. Sí, Moco tin e momentonan aki sí, 16 lanzamento, 10 ta strike. Hopi bon. Dale un curva awor ke ta den. Sí. Recta puro ta fo, Sí, bola di sí, tres. Público ta goza tambe. Sí, sí. E ta poniendo un show di fastball. Sí. Zion Mohan. Cuerpo no masha grandi, pero brasa tin potencia. Sí, lidernan den era da Loopstock di Aruba, un 17. Villalobos, ku ta di Puerto Rico. Sí. Ay, ay, ay. Uma papá. Sí. Strike cantari, tres Sí. ponche. Umpire ta busk'é tambe. Sí. E ta levanta pa umpire ta kana bai tras. Baby es un cos. Sí. E ta keda wak ku met boze gezicht. Cara de pocos amigos. Te comprende en español, eh? Esei ta strike cantá tur caminda. Sí, sí, sí. Bon strike. Berkeley Llanos. Ja, ta Tumando turno e tercer bate. Entita we, dos out rápido aki nan. Tres ponche sigui. Mogen tin tira. Demostrando cátedra di velocidad recta cu non ta ni mira. Ta logra kinipi foul esaki. E ta den buraco grandi e ta pone su show. Sterker bai patras ei. Showtime ta bin. Sí. Ta bai den kos. Sí, e te Batidor pone primero kuminsá pensa na swing. Sí, e te pone orden. E tercer bate tumando turno, bateador slengu. Curva grandi, ta logra mishi ke bala, banda di primera. Mogen di cubre, ta flip pa primera base facilmente. Di 3, 1, primera pa pitcher, cubriendo nan. Out number 3 ta cay. Nada, pero nada pa equipo di Puerto Rico den di 6. Nos ta bay 6 inning completo. Curaçao 11, Puerto Rico 7. So mira repeti. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo, SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna. I lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe beta ke. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'e en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis breadsticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Y nos ta back directamente for di Theodore Ballpark. For di Santa Rosa nos ta cu partido Corsou Pabou contra e ekipo di Puerto Rico. Division Senior League. Awe, ultimo fecha di prome vuelta. Tachara son mañan nos tin ultimo wega. Aki sector mañan ta cayente. La Liga Pariba contra Liga Pabou. Si Pariba gana, Costa Jam formal ken ta e prome puesto. Wega cayente sorbo bo trempa mañan den stadion aki nan. E bateador ta Shedron Martinez, yiu di M&M. Awe ta batiendo 4-1, 2 ponche, un base bola. Hit conecta den su turno. Y tin carrera anota naturalmente. Si un flycito, catcher ta bin, catcher ta bin, pero segun mi bala ta cay toch di foul. Si, bala dal den net tambe. Mendi catcher lo no por a captura e bala. Esaki ta posibel ultimo inning di partido. Ta den cabes di 17. Wega cu a draai prome tres inning completamente na fabor di ekipo di Puerto Rico. Den di 4, net mitar di wega. Corsou Pabou ta bolta score. Asina 7-6. Y tin ventaha. Te cu awor aki cu nos den cabes di 7. Si bota so altisimo pa left field. E ta core bin den zona di foul. Ta mustra comodo. E ta captura net asina na cu man. Foul number 1. Si un batazo halto, largo y leu, pero net no pa bula fence den left. Pero un out facil pa left fielder cu a move bon como un hungador di Puerto Rico cu no conoce e veld aki. Bon hugada. Y ultimo aki. Clewin Clark tambe tuma turno, center fielder. Awe no tin oportunidad pa bati su promedio awe nochi. E tin dos ponche, tin dos hit by pitch. Swing riba e promé lansamentu ku ta kita bai lag'é riba e skina afó. Strike e promé. E pitcher pa ekipo di Puerto Rico ketu bai ta Ryan Pabon ku a bin bèk den wega rientra i bira pitcher. Winklar, kinto bate di e selekshon di Pabou afó kompletamente desviá e lansamentu. Un bola un strike. Un bola un strike pa Clay Winklar. Si ta su duro, casi casi ta keda net pafó, foul ball. E ta bira strike number 2 pa Clay Winklar. Clay Winklar, quinto bate. Center field. Bon estatura. Nos a komprendé nos amigo Jeffrey kla pa wòrdu firmá. Sí, tambe. Un bola dos strike. Swing den bashí. Uma papá! Ponche pa Kevin Carl. Su di tres ponche ke ta risibí awe nochi. Out number dos ta kai. Y Payson Rivière, primera base, también toma turno. Y e manera kita di 4-3. Fly pa primera, hit, hit y triple. E ta on fire. Caliente. Afo. Kata canta strike prome. E ta cantele strike. Riba esquina de afo. Cero bola, un strike, tin dos out. Nos ta den cabeza di shete. Loke por bira ultimo. No ta so lento, lento, lento. Bai ta short, short bai ta yega ta sigui alegremente di hit pa center field. Hit number 4 pa Rivier de partido djawe. Awe ta huma huma e ta. Sí, Rivier un cos serio we. 4 hit den 5 turno. Payson Rivier e primera base. Castillo, Nathan también toma turno. E ta batiendo 2, 3-2. Basta por bola hit. Fielder choice, Cabarrola en Bashar. Altísimo el lanzamiento. Catcher tira vista arriba. Rivier na primera. Lentamente ta cana by back. Basta un par di hungadó na tòg ke me e kason hisá, ke mea ta sali. Swing den bashí, e ta repé kompletamente número 52 den lomba. Nathan Castillo, right fielder. So mira ke tercera tin mea kòrtiku, e pitcher, segunda, su me catcher tambe. I bo tin Rivier ta kore na primera tambe ku su mea largu kason kòrtiku. Esei ta den. Dos bol un strike. Par Lopez tin di kena tur hende pa tur hende sa tende dos bol un strike. Charlie Merit na di tercera ta coach pasando su señanan. Number 55 den lomba. Abriendo na primera nos tin Rivier. Tiro pa primera. Perta pero safe. El a abri opi nan si laga tira un tiro. Purba nan want'ei nan. Ta abri un, dos, tres, kuater, sinku chikí, seis chikí. E ta bai segunda. Bala fuerte, swing na tiro pa segunda. Malísimo e tiro drenta di kabes, safe na segunda. Sí, bon base robá pa tratando na amplia e ventaha. E koredor ku ta Payson Rivier. Si e conteo ta dos bola dos strike na momento cu Nathan a swing defende pa yuda naturalmente strobe catcher un tiki cu su swing. Bo tin coredor den posicion di anota cu un hit nos ta bay 12. Lo yuda bon. Afo bola di tres, tres bola dos strike. E conteo ta completo. E maximo cu bo tin prome cu e lanzamento ki bini. Ta tres bola, dos strike. Tin dos out. Corriendo na segunda, Rivier. Curva grandi, swing den bashi. Uma papa. Ponche ta cai akinan pa Nathan pa out number tres. Nathan ta laga un corredor na segunda. Seis inning y mei. Nada pa equipo di Pabao den di shete. Nos ta gana seis inning y mei e partido. Djesun pa shete, ariba Pabou Kòrsou. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 GB, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 GB pa 189 florin pa luna. I lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 GB di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koi bo ta ke? Pizza Hut a kumpli 40 aña i asina nos ta selebrá en grande ku nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis breadsticks, pa 40 florin. Cheese yena bo datosnan patras di e bon i tir'é den buzon. Asina, bo tin chèns di gana un di e day passnan di Corendon for two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pashonnan di mas grandi aparte di aportá na desaroyo di nos gobièrnu, ta apoyá e hubentut i e komunidat kaminda nos ta biba i traha. Ku hopi orguyo, SOAB ta sostené vários ekipo i aktividatnan di deporte den un esfuerso pa stimulá e kresementu i desaroyo di nos pais. SOAB, We Know Government. Nos ta bai bòm di 17, posibel último oportunidat. Pa ekipo di Puerto Rico nan ta atras ku skor di 11-7. I Mogen ta sigui pone òrdu. Strike kantá e promé. Kontra e bateador Cotto, Alejandro Cotto, e kuarto bate. Ta di 3-2 awe. Rete kuné, ta swing, ta kini pie. Foul. 0 bola, 2 strike. Cotto ta drecha. Su Robocop tin na su man pa protegé naturalmente kontra di dead ball. 0 bola, 2 strike. Tori pone show. Mogen riba montíkulo. Kurva grandi! Uma papa! Ponche ta kai akinan pa out number 1. Sí, un tremendo kurva. Akinan di Isaiah Mogen, ku ta dunando kátedra, kátedra di picheo. Isaiah Mogen di 1 i 2 tercio tirá i no a tuma niun kareda, niun hit, niun kareda limpi naturalmente. Tres ponche, 24 lansamentu, di kual 16 ta strike. Ay, swing den bashí, strike e promé. Poniendo un show tremendo riba montíkulo Mogen. Un kos serio. Swing batazo pa left field, de bien, de bien, de bien, de de kabes! Di kabes e tiné pa out number 2. Parara, parara. Un hugada espektakular, sensashonal, bulando kabes Farens Wouter, demostrando klase di defensa. Riba e hugada aya den left, focus ta riba dje, djenta afó. Wow! Tremendo hugada. Dos out rápidamente aki den di 7. I Mojo un relevo perfekto te ainda. Si un falla altísimo. Game E over. segunda base ta mustra kómodo abou di dje. Profar, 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 Profar tiné pa out number 3. Kòrsou Pabou ta gana ku skor di 11-7. Sí, un comeback sensashonal. A tripitishon ta bini aki. E fly altu ku Profar a kapturá. A tripitishon aki bini aki. Dushi amo. Sali snatch catch. Chap, yap. Ok, zwaai e bala den laria di emoshon di muestra di viktoria total pa ekipo di Liga Pabou ku ta pasa pa e ultimo fecha di forma invicto ku kuater viktoria impreshonante. E wega aki nan mester a lucha poko mas tantu pa gané, pero un ekipo di Pabou simplemente den gran forma, ganando tur nan weganan. Promé wega nan honga djaluna kontra Boneiru 18-0, despues kontra Repúblika Dominikana 15-3 i wega number 3 kontra Aruba 16-1 i awe 11-7. Un aktuashon tremendísimo. di ekipo di Liga Pabou ku ta gran favorito i mañan ta kandela tin na momento ku e ekipo di Pabou topa e ekipo di Pariba. Si bo ke bin wak wega mañan bo mester tempran aki den, si no bo no ta den e lugar di parker, bo no ta den e lugar di para oto. Mañan ta espektakulo i tur ekipo lo hunga, si, tur ekipo lo hunga nan ultimo wega mañan. Mañan no tin double header, lo tin partidonan pa nuebe or, Republica Dominicana kontra Aruba pa dos or 30, nos tin Puerto Rico kontra Boneiru i shete or Pabou kontra Pariba. Esei ta e esenario pa e partido di mañan entre e ekipo of entre ekipo di Pariba i Pabou pa loke ta trata e ultimo partido di mañan, e ultimo partidonan di buelta regular. Ta mira moveshon den tereno. Saludo kordial, amikal di Puerto Rico pa Kòrsou, pa Kòrsou pa Puerto Rico. Nos ta bai pa algun anuncio komersial i djis nos ta bèk pa wrap up e partido. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebr'é en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis bread sticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'é den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke. Sí, nos ta bek directamente for di Theodore Ballpark cu un sonido inmenso. Ta corda e, e banda sí, sonido inmenso. E DJ Pelos pasando pieza aquí den cu ta pone cu amigo Gino un grito un tiki pa nos por escucha otro, pero en todo caso un partido bon caminda equipo di Pabou tabata atras 6 pa nada despues di dos inning completo. Nan a logra nota 4 carrera den di 3, 3 den di 4, 3 den di 5, 1 den di 6 pa totalisa 11. Y equipo di Puerto Rico a nota 2 den prome, 4 den di 2 y yega na e 7 e 7 carreranan. Esey ta e situacion den momento aki, Gino. Un bon comeback manera pa anticipa di equipo di Pabou. Sí, ku ofensiva ku bo tin, bo mester bin bek, e picheo ku bo tin, mester por wanta nan pa bo, pa bo por reakshoná bin bek naturalmente. Awe ku e viktoria aki, Kòrsou a gana Puerto Rico dos bia. E selekshon di beisbòl di hende grandinan a gana Puerto Rico awe. Awor ku e selekshon Pabou a zona kampanaso riba Puerto Rico, nos tin dos viktoria riba nan awe. Tremendo viktoria, nos tin mañan ku Dios ke i nos lo ta sigur mañan ku Dios ke presente pa mira pariba kontra Pabou. Sí, mañan, mañan nos ta bisa na algun okashon, nuebe or, Repúblika Dominikana, Aruba, dos or 30, Puerto Rico, Boneiru i shete or, e kandela entre pariba i pabou. Nos tin e numeritonan final pa nos terminá e transmishon. Kòrsou ta gana 11 karera, 10 hit, 3 eror. Pitcher ganador tabata Isaiah Mogen. Isaiah Mogen tabata e pitcher ganador. E mihó batedor tabata Payson Rivière ku a bai di sinku kuater i tambe Curly Marta di kuater dos. Pa loke ta trata Puerto Rico, shete kareda, nuebe hit, tres eror. Ediel Mercedes tabata e pitcher pèrdèdor. Alejandro Cotto i Aisander Ribot a bai di 4-2. Bo servidornan Jeffrey Martina huntu ku Gino Valerian a trese bo e narashon aki ku hopi kariño i amor. Nos ta topa mañan anochi shetor ku e gran partido entre Kòrsou pabou i Kòrsou pariba. Te mañan ku Dios ke ku poder di Dios. Bai bai. Pizza Hut a cumpli 40 aña y esey nos ta celebre en grande cu nos Celebration Meal. Dos small pizza, un topping, seis cinnamon sticks, seis breadsticks pa 40 florin. Djis yena bo datosnan patras di e bon y tir'e den buzon. Asina bo tin chens di gana un di e day passnan di Corendon for Two. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Un di nos pasionnan di mas grandi aparte di aporta na desaroyo di nos gobierno ta apoya e hubentud y e comunidad caminda nos ta biba y traha. Cu hopi orguyo SOAB ta sostene varios ekipo y actividadnan di deporte den un esfuerso pa stimula e crecemento y desaroyo di nos pais. SOAB, We know government. Mi ta empresario, tata, ruman i amigu. Ku Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte, mi bida ta balansá i mi por kumpli ku mi kompromisonan fásilmente. Empresario, apliká awe mes pa bo Flow Business Mobile Plan di 35 gigabyte pa 189 florin pa luna i lo bo risibí un telefòn Samsung S23. Asina bo tambe por tin bo ofisina na man i hasi bo bida super fásil. Buska bo Samsung S23 ku 35 gigabyte di data awe mes. Yama nos na 9332 òf bishitá flowbusiness.cw. Término i kondishonnan ta aplikabel. E koe bida ke.